Minu cu hika ah Khrihfa simi paoh nih cun a bik in kan nu le pawl nih cun kan uar tuk. Kei hna le bang hi cu Sunam minu le kaka hi cu zusa le chihlam bantuk si. I Sunam minu kong kan hmuhmi cu Profet Pathian minung Elisa le Gehazi kha an inn hmai i an kal lengmang kha a theih tikah a hmuh tik hna khan an pa kha kan pa ti kan inn hmai i a kal lengmang mi hi mi sawsawh an si lo. Pathian mi, Pathian minung, Pathian rianṭuan an si caah kan sawm hna lai i kan inn ah hin a khaan kan serpiak hna lai i ṭhu dir hna selaw ei ding hna selaw ṭha tein i din hna seh ti kan Pathian min thangṭhat sak ko seh. Cu tikah ṭha tein a khaan an tuahpiak hna, an ei an ding an um i cu tikah zei bantuk thluachuah dah an hmu ti cun tar hnu ah an thipi hnu ah thlacam caawk zong an theih ti lomi Bawipa nih fapa a pek hna. Hallelujah. Cu lawng silo Profet Elisa nih kha hika ram ah hin mangṭam a tlun lai caah kum sarih chung nan zam khawhnak poah ah va zam u ti. An va zami kum sarih an rak kir cu an inn an lo vialte an dum vialte midang nih an lak dih cang. Cu tikah siangpahrang pa sinah bawmh hal ding ah a va kal i cu lio ah cun Gehazi le siangpahrang pa bia an i ruah lio si i siangpahrang pa nih Gehazi kha zeidah a rak hal ti cu cun kha Sunam minu a fa a thi i Elisa nih thla a campiak i a nunnak kong kha a rak chimh lio cu amah a si. Cu tikah cun Sunam minu cu a rak ra i siangpahrang pa a ti atu i kan chim cuahmi cu kan chim cuahmah mi pa a nu kha mihi a si ti Sunam minu cu a van hal tikah a sa maw ti le siangpahrang pa a sa ko ti siangpahrang pa nih nawl a chuahmi cu hi Sunam minu hi hika ram a kalnak in ai thok in a rak kir tiang a ngeihmi le a lo chung chuak vialte khirh ṭhan dih ti hna. Hallelujah. Cucu a si. Kan sinin a rak rami kan Khrihfabu kan khua kan ram i a rak rami Pathian minung hna Pathian mimphen hna hi zeitluk in dah dawt le zeitluk in dah tlaihchan le zeitluk in dah kan inn le kan lo te an van lammi thluachuah a um timi hi minung tampi nih hin kan i fiang kho lo. Ai fiangmi cu an i fiang tuk laklawh le Monica pa te hna bantuk Zalian pa te hna bantuk thlo awk zong an ṭha hoi lo. Nithim par nu te hna hla ah kan sakmi thlo len zong ah thlo khawh si lo timi kha keimah hna ka thlo lo meithal hmanh kan kah sual ko hna la kan kut beng tuan hau si kha makha ka si asinain ai fiang lomi nih cun zeihmanh a ruah kan thei lo. Cucaah zeitindah atu i Baibal ca kan relmi kha zeidang vialte nak Pathian pennak le a duhnak hi kawl u law ti zeidang nan herhmi vialte nan fanu le nan fapa fimnak thiamnak chungkhur khar damnak rian le khai zeizong vialte kha Bawipa nih an pek ko hna lai ti atu bantuk hna dawh hi Denmark mi kan rian a hei lawn tuk ning le zanlei ah nazi pathum in cu kan dih cang. Atu bantuk na dawh Pathian duhnak kan kawl lai cu. Vancung pennak a aupi mi vawlei cungah hin Mirang cu kan thei hna lo. Kanmah Laimi ah an tlawmte an tlawmte pinah a thawktu hna le bang hi cu ka theih sual zong a si kho men le vancung pennak kong ka theih hmasa bik nak hi hika ka pa sin hin si. Atu ahcun hi a dang tete zong nih an van aupi pah cang i cucaah atu bantuk vancung pennak kong a aupi mi hna kan pale hna hika hmun an rak rat mi hna cu a mak tuk. Ṭhenkhat a thei fiang mi hna nih cun tangka dollar a thong thong dih in Euro a thong thong dih in an cah hna le voikhat an cah hna hin dollar tampi a dih. Zeiruang te cun zuat te hna ka nu he ka pa he an lan seih se caw laksawng cu khika ei dinnak cu lio ah CMC le CBCSP ah Denmark ummi cah hau lo tein tangka pia khat hmanh hau lo tein rak rau law tiah kan in sawm hna le a ra duh lo mi cu vanram zong ah kan chalh hna la ma sio le hell ram ah dak kan thlak te hna la a mak tuk lo maw a sunglawi tuk. Cucaah cun thaizing a um rih. Cun atu kha ka pa nih kan peh rih la ti thawngṭha kha step by step tein sirin kan tuah la ti i nikhat ni le nihnih ni zong kha um rih. Ni thum ni utu ca um ti lo. Norway lei ah an kal cang la. Cucaah cun thaizing cun nikhat ni le nihnih ni kha rak ra ṭhan u law vancung pennak thawngṭha kan i ruah ṭhan hna lai. Thla zong ka pa nih an campiak hna lai. Bawipa kan thangṭhat hna lai. Atu zan hna kha, kha Bawipa kan thangṭhat a hei nuam tuk ning mu. Thaizing lei le bang cun lam kual zong kan lam tuah hna lai. Zia ah Laitlang lei lawng ma an lam lai, Zuat lawng ma an lam lai, kanmah zong kan lam tuah hna lai. Kha kan dihlak in kan dir lai i hika ah ka pa kutbeknak in kan sawm hna lai. Kan dihlak dir hna si kutbeknak in. Amen. Kan ṭhu hna lai. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ka thinhon ka hlon ve mi lai moli pa bantuk in. Hallelujah ka lawm. Bawipa ka lawm tuk. Khoi ka chiang ha. Eh, na ka tlik tak. Amen. Siselo. Hallelujah. Amen. Eh, thiam tuk eh. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Tuzan caan ṭha a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat leng in sunparnak tlung ko seh. Tuzan cu Monica pa ka ti mi nih an thei thiam hnga maw ti thliten min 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 ka thu lai mu. Cun Monica pa nih a ka ṭanh tuk nak ah tu kha meithal kong zong hman. A ka ṭanh tuk na meithal hman aa tim cu le hell thlak a kan tim chih rih hoi. Tuzan cu a kan tlerh mi pahnih ka hmuh i ka lau taktak. Ṭanh a fah ning hi mu. Bawipa Jesuh kha Peter nih vun ṭanh tuk nak han hnakhaw a tan ti si hnakhaw tla bak ti si ko mu. Kan hmet kan chim Peter nih Bawipa Jesuh ṭanh tuk nak ah ho na khaw dah va tuk sual i a tla bak ti si ko. Bawipa kha lungre a cher i a bunh piak than ti Bawipa Jesuh ta ba lem lo nain mu. Hallelujah. E Monica pa nih khan vancung pennak thawngṭha ka theih hmasa bikmi hi a chim i kha kha ka lungtling taktak ka lawm tuk. Zeiruang dah kei zong kha vancung pennak thawngṭha ka theih hmasa bik nak um ve. 1972 ah hrinṭhannak kan rak co i 1972 hrinṭhannak kan co lo khamhnak thawngṭha kan rak co i cu lio i vancung pennak a chimmi ka theih hmasa bik cu Sabbath kan nu le pa le pawl kan si. Sabbath sin ka rak thei ve. Ka rak zuam tai tuk hna i hi hna hi an hrut ko lo vancung pennak an ti lengmang ko hi kum 20 hlei ka zuam tai hna. Sabbath an chimmi khi ka theih ko nain hika hin a lut i kan a chuak lengmang i ka he phan kho lo. Ka har taktak. Ka har taktak. Zeiruangah vancung pennak cu ti Bawipa sin nan zoh lengmang nan hmu lai lo. Nan ngai lengmang nan thei lo timi kha ka rak pemh lo. 92 Bawipa na ka zaangfah i rawl ni 40 ka vun ul tikah vancung pennak pi Bawipa na vun ka hmuhter tikah Sabbath hna sinin rak chimmi vialte kha ze kha pawl kha vancung pennak Bawipa na rak chim hna i an rak kal nain zei ka rak rel hna lo kha ka ti. Bawipa na ka zaangfah vancung pennak Baibal ca ka vun rel tikah cun khuaruahhar in ka pom cang. I Sabbath kan pa le nu le pawl nih khan cun Laitlang kha Baibal rel ding an rak neih lo caah khan vancung pennak khan rak zuan hnawh nain Israel pennak an kir lengmang. Israel pennak an kir lengmang an kir lengmang kei zong kha Philippine vancung pennak ka pem hnu vancung pennak ka luh hnu ka rak kir i Laitlang a va kal tikah Sabbath kan pa le pawl kha kan i tong lengmang i Sabbath kan nu le ka pa le pawl nih sia van ram ok nangmah hi vancung pennak na pemmi kan in thei kan i lawm tuk e an ka ti a si ka pem ve ka lut ve ka ti a si ahcun kanmah Sabbath hruaitu ah i cang law an ti kei cu Sabbath hruaitu ka si lo e vancung pennak lutmi ka si e tiah ka ti ti hna ahcun vancung pennak pen a chim cu tiah aw cucu vancung pennak pe ka chim cu Nan nih zong nan chim ve. Kal ti khawh si ko te Sabbath cu hruai hau. Kan kal ti hna lai i hruai ca hau lo pi kal ti pe hau cu te ka ti te ka nu le pa ka chimmi cu kan nih cu Israel miphun kan si ti si cang. Oh vancung pennak nan timi hi Bawipa Jesuh nih lamkaltu ngan pakhat a hme pakhat in pariat a chim lio ah khan zultu pahlei nih an ngai lengmang ngai lengmang ngai lengmang ni 38 ni 40 ti ko si mu Luk nih cun ni 40 lengmang a ti 38 an ngai i a donghnak bik ah bia an halmi cu Bawipa na kan cawnpiakmi kan ngai lengmang vancung pennak Pathian pennak na chim kan ngai lengmang kan ngai lengmang i atu kan lung hung fiangmi cu Israel pennak man na dirh ṭhan lai ti an hal. Atu lio kan pale Sabbath pawl nih khan Israel pennak kha an zuan hnawh i vancung pennak an chim tikah khuaruahhar in Bawipa nih a chimhmi nih an sinain vancung pennak ṭhawnnak kha an i put kho ti lo. Cucu atu an ka zoh lengmang aw Bawipa kaa lawm tuk ee. Kan i lawm pale Sabbath pawl ruangah Sabbath pawl thawng in vancung pennak min te ka rak theih ve i atu cu vancung pennak ti den kal lengmang. Ngaingai cu Luke chungah cun Pathian pennak a ti nain kei kha kan nu le pa le sinah vancung pennak tiah ka rak ka rak theih lengmang mi nih khin ka hna chungah thaw tuk cang i vancung pennak tiah ka ti. Ni nih a bia in ka hal lengmang mi cu siavan vancung pennak na ti lengmang mi hi vancung pennak le Pathian pennak aa khat maw tiah an ka hal i aa khat tiah zin aa khah khawh lai aw si maw aa khat lo tiah nan ruah tiah ka hal na si ti zei ruangah aa khat lo Vancung pennak le Pathian pennak aa khat lo. Pathian pennak cu Bawipa Pathian hi van le vawlei zong vialte pen caah vawlei zong a pen. Vancung pennak cu rapture hnu a ra lai. Tiang ka ti aw a si tak a si tak. Khoi kan va hmuh te kan Bible ca hmuh kan chim kho ti lo. Cu Bible ca nan va hmu lomi te nan ka chim kho de cuticun Bawipa na kan cawnpiak ko ee ti aw. Bawipa Jesuh amah bak nih pei zultu pahlei nih cawnpiak ko hna kha. Bawipa Jesuh bak nih pei zultu pahlei nih 38 cawnpiak ko hna kha. Jesuh nih pei Pathian pennak vancung pennak te cawnpiak ko hna kha. Vancung pennak thawngṭha Mirang holh le Lai holh a van khat deuh lo ka van chim ṭhan lai mu. Mirang holh ahcun proclaim the kingdom of heaven le proclaim the kingdom of God ti si. Proclaim timi cu vancung pennak thawngṭha Pathian pennak thawngpang kha a thanh thanh si proclaim timi cu. Kawl holh in cun cinya de Lai holh in thawngthanh. Vancung pennak thawngṭha Pathian pennak thawngṭha kha Bawipa Jesuh nih thongkhat zahnih ni 90 a thanh. Kawl holh Lai holh in Kawl holh in tathawng hnaya ku se yet cinya le. Mirang holh he has proclaimed the kingdom of God or the kingdom of heaven for 1290 days. Thongkhat zahnih 90 thanh. Cucu ni nia zumtu nih kan rak thei lo zeiruangah nan zoh lengmang lai nan thei lai lo, nan ngai lengmang lai nan thei lai lo, nan zoh lengmang lai nan hmu lai lo timi kha ni nia zumtu tampi nih hmu kho lo. Zeiruang Thiang Thlarau cawnpiak hlan lo aa thup ti bak si. Ka chim ṭhan lai mu. Thiang Thlarau cawnpiak hlan lo aa thup ti si. E kei nih tuah vancung pennak ka hman tikah zeiruang nan hman tiah ka hal aw kan pale Laitlang vancung pennak an hmanmi kha ka ka chungah lut tuk cang i vancung pennak ka hman. Kawlram ah cun vancung pennak ka hmang lo. Kawlmi sin ka kal ahcun Pathian pennak ka hman. Kawlmi sin ahcun phaya takhin naingan daw ding ka kal. Kaungkin naingan daw kal lo. Zate Kawlmi nih khan kaungkin timi kha an theithiam lo. Phaya takhin an theithiam. Phaya takhin naingan daw ding ka kal i Kawlmi lak tu Bawipa lak ka zaangfah i Kawlmi lak kal kum 30 ka kal i kaungkin naingan daw ka hmang lo. Phaya takhin naingan daw ka kal. Laimi sin cu Sabbath kan pa le thluachuah kaa hrawm ve caah vancung pennak ka kal. Zeidah aa dang? Vancung pennak cu Israel mi nih min an bunhmi, Matthai nih chimmi, Matthew nih chimmi, Matthai cu Israel mi sinah kal caah Israel mi nih khan Pathian pennak timi kha an theih lo sila an chim ngam lo. Israel mi nih Pathian min an chim ngam lo caah Pathian pennak an ti ngam lo caah vancung pennak tiah an chim. Israel mi cu Bawipa hi an ṭih tuk i Pathian an ti ngam lo. Pathian an ti ngam lo caah Bawipa tiah an auh i Israel holh in Bawipa timi cu Jehovah ti Jehovah timi cu Bawipa ti si an ti anmah holh in. Israel mi nih Bawipa tiah Pathian an ti ngam lo. Cu hnu ah a pennak zong kha Pathian pennak an ti ngam lo i vancung pennak tiah an rak ti. Cu vancung pennak cu Matthew nih khan Matthai nih khan hi Bible chungah a ṭialmi hi voi 30 le voi hnih a ṭial vancung pennak tiah. Sian Bawipa Jesuh chim ning tein a ṭialmi te pathum mi Pathian pennak tiah ti chih Judah mi theihthiam ding si lo. Jesuh chim ning tein Pathian pennak te voi thum a hman. Cu Matthai nih Pathian pennak te voi thum a hmanmi le vancung pennak te 30 le voi hnih a hmanmi kha Luke nih a ṭial tikah cun a zate kha Pathian pennak tiah a ṭial. 30 le voi li. I Matthai ah 30 le voi nga, Luke ah 30 le voi li, pakhat te tlau. Zeidah tlau tiah kan vun kawl tikah Matthai chungah khan vancung pennak cu te lungvar he aa lo timi kha Luke nih a ṭial ti lo. Lungvar he aa lo timi te lawng a tel lo. Lungvar. Lungvar he aa lo tin. Tuzan ah vancung pennak le Pathian pennak thawngṭha tette kan khan tikah sullam khuaruahhar simi pakhat te ka vun chim tuah lai mu. Paul a khuaruahhar. Paul a khuaruahhar. Israel mi lakah Bawipa nih zultu 12 a thim i cu 12 thimmi cu Judah mi bak an si. Judah mi. Farasi, Sadusi, phungbia cawnpiaktu miphun bak an si. Hi Bawipa Jesuh nih hin Judah mi a chim ah hin Farasi le Sadusi le phungbia cawnpiaktu ti a hman. Farasi le Sadusi le phungbia cawnpiaktu tiah hman tikah atu cu Bawipa na kan zaangfah i AI chan kan phan caah mu Chat GPT nan vun zoh si ahcun nan hal sian an chimh hna lai a fiang tuk. Biak Bible siang va kalmi nak na fiang deuh. Bible siang cu doctrine he a ummi lawng te si. Siang pakhat na kai lai, doctrine an chim lai, siang pakhat na kai lai, doctrine an chim lai. Siang kan kainak doctrine a khat lo ca Bible siang kan tum te kan i si dih cang, kan i thei sual dih. Cheukhat nan chim zei an ti evangelical na kai maw kan ti kai hlah na kai ra ve hlah. Cheukhat nih Pentecostal na kai maw ti kai hlah ra ve hlah. Pentecostal siang nih Bible siang Pentecostal kai lomi kha an kan duh lo. Evangelical kai mi nih evangelical kai lomi an kan duh bak lo. Ecumenical kai mi nih ecumenical kai lomi an kan duh bak lo. Kawlrawn cu Rangoon inn sing khi ecumenical siang si caah inn sing ong lomi cu an kan duh bak ve lo. Kha kha an palh maw te palh hlah e mah dirhmun pe su an dirhmun. Zeidah dirhmun cu palh kho lai. Minung dirhmun palh bal lo. Palh bal lo. Kei kha Kawlram kal dak siapa inn sing khi a cawnpiaknak palh maw te palh hlah e. Hell tla lai maw tla hlah e. Zeiruangah an dirhmun pei su Bible pen zoh ve cu. Bible zohmi nih kan dirhmun ah khat lawng pe si ko cu sinain AI cu kha vialte kha kom dih cikcek na chim khawh. AI ka hal lam AI ka nang zei doctrine na si te ka hal le kei cu doctrine ka ngei lo a ti. A ka tei. AI na ka tei cikcek. AI ka nang zei doctrine dah na pom ti eh kei cu doctrine ka ngei lo e. Ze ka ngaithiam mu ti ka hal ama kha ka ngaithiam mu ti eh ka ngaihthiam ko ti AI nih mi ngaihthiam kho ning amak pastor mi kan ngaihthiam lo me tam ning hi ti hmanh ah Monica pa nih meithal a put colh Monica pa pong um lo ka ṭih pah cang thaizing kha hela kan kuat ko hna la ti hoi hela kan kuat colh Monica pa Peter hmun hma doi cang Peter kha Bawipa Jesuh ti cung kal lio ah ka ra ve lai mu Bawipa Jesuh nih ra ve law a ti a va kal le tla colh ti zei ruangah ṭanh lungput Monica pa inn ah ka va kawl ta lai meithal um le lo mu ṭanh lungput kan lungput ṭanh tuk ah khin lungretheihnak a ra ee ti. Bawipa chimmi kha palh si lo nan ra lai lo ti a phan tuk caah khan kan minung pathum hrawng an tang lai ti a phan tuk caah khan meithal Nihin zong cu Monipa kan i lawh lo pakhat ka van tong hoi. CBC biakinn ah ka va kal i an biakinn thluachuah ka pek i zan fatin te minung khat seh te ka ti cun nan thar cu a pam tuk cu te. Thla ka cam mi le talam dih. Ka minung khat zungzal seh zan fatin te ka ti cun cun khar i ze Monica pa na ka hrawh piak. Mah thlacam mi hrawh piak cu mak tuk e ka ti lengmang. Vawlei cung kal ning te mu duh a nung tuk mu minung hi tan tuk ah hin Duh nung tuk mi kan si ve cu ngakchia kan lo. Vancung pennak cu ngakchia bantuk a ti caah mu. Tuzan cu zeidah ka chim lai ti si ahcun ka khuaruahhar mi te ka vun chim tuah lai mu. Nan khuaruahhar le har lo kha ka vun theih duh tuk ve i. Bawipa Jesuh zong khuaruahhar, Paul zong khuaruahhar. Aho paoh khuaruahhar a tongmi kan um lo. Siang kan ni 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 khuaruahhar kan timi khi a dang pi si hoi. Khuaruahhar tam tuk i mu. Minung khuaruahharnak kan tonmi hi tam tuk i kan khuaruahnak a dang cio. Ya tu lio i zumtu pawl nih khuaruahhar an timi a dang pi si hoi. Tilo zumtu pawl nih khuaruahhar an timi cu American legend ti supernatural an ti mu. Kawl holh in cun zei an ti tabawa lun an ti Bawipa Jesuh nih tabawa lun a tuah e an ti khuaruahhar American le tu tlang an au. Zumnak zumnak le pawl nih khuaruahhar an ti sui te hna an tlakter. Mizaw an damter a phunphun khuaruahharnak khan hmu. Jesuh a khuaruahhar mi cu sin si lo. Judah mi nih an theihthiam lomi a khuaruahhar. Kha vialte kha Jesuh a khuaruahhar lo. Sermi thil ah a khuaruahhar lo. Sermi thil ah hin Jesuh nih a khuaruahhar lo. Judah mi nan theihthiam lomi a khuaruahhar tuk. Aa har taktak. A har taktak. Cucu ho nan si? Farasi, Sadusi, phungbia cawnpiaktu ti si. Hika hin ka vun rel di tu ka vun rel to lai mu Mark atu zan cu Mark le Luke ka chim to lai mu Mathai chim lon mu zeitin Mathai nih kan vancung pennak ti zan Pathian pennak kal to lai mu tu zan cu Mark le Luke nih Pathian pennak an chimmi ka chim to lai Mark a ngan pakhat in nan rel si ahcun silole Luke a ngan pakhat in nan rel si ahcun Luke a ngan pakhat cu zan ah ka chim bantuk khan zan char le la ukhatnak ngan nih a chimmi cu ngan pakhat cu Adam in aa thawk. Luke a ngan pakhat zong kha Adam in aa thawk ve. Khuaruahhar si. Adam in aa thawk. Mi tampi cu Luke pakhat han rel duh lo. A donghnak lawng te rel duh. Tu le kan pa le rep chia pawl cu a donghnak lawng te an kawl a hram thok len kal tak dih. Kei nih kal o a donghnak le lawng kal lo hram thok va kal ta a hram thok hau lo an ti. Hau lo an ti puai lo mu. Luke a ngan pakhat cu Adam in aa thawk. Mark a ngan pakhat cu khakal le khakal ti lo. Mark cu Jesuh tuahmi tein aa thawk. Mark a ngan pakhat cu Jesuh tuahmi tein aa thawk i Luke tu cu Adam in a thawk. A thawk i tuzan khuaruahhar cu hi si. Paul zong khuaruahhar. Judah mi Judah pennak Israel pennak le vancung pennak aa khat lonak khuaruahhar si. Israel pennak, Judah pennak nih vancung pennak a pemh lo ning khuaruahhar si zia. Jesuh Khrih khuaruahhar. Cun ah Paul a khuaruahhar. I Bawipa ka zang thaizing kha Paul tuzan Jesuh zing ka chim lai mu, ka chim dih kho lo sa tuzan Jesuh ka chim lai thaizing kha Paul ka chim lai i Mark ngan pakhat ah khan Mark nih zei ti ti si Bawipa Jesuh kha A ngan pakhat na bak a ti. Pathian pennak thawngṭha chim colh ti. Thawngṭha thanh colh ti. Thanh colh. Luk ngan pakhat cu Adam in a thawk, Adam in a ra, a ra, a ra, a ra, a ra, cun a dih hnu Abraham in a ra, a ra, cun a dih hnu David in a ra, Jesuh, Jesuh dih hnu khan, Jesuh Khrih kha a dih hnu ah tipil petu Johan a kal i cun hnu ah Jesuh kha Luk a ngan pathum donghnak lei ah a thawk i Luk ngan pali ah Jesuh rawl ni som li ulnak kha chim. Luk. Mark cu si lo, Mark ngan pakhat dak a hme hlei nga bak khan Bawipa Jesuh cu ti Pathian pennak bak thanh colh. Cu ruangah Mark vun chim tuah lai mu. Mark ah khan zei ti Bawipa Jesuh cu ti Pathian pennak a thanh colh. Cu ahcun Mark ngan pakhatnak kan zei ti Jesuh cu Pathian pennak vun thanh cang ka in ti. Mizaw an dam. Kan ka vun rel tuah lai mu. Tipil mak ngan pakhatnak mu tipil petu Johan phungchimnak te kha ngan pakhatnak si cu a dih 15 a phanh cang ka khan 15 nak ah Jesuh nih ngatlaitu pali a kawh hna na vun phan i mah ngan 15 nak ah cun a can kha a phan cang a ti ko a ti mak ngan pakhat hme 15 nak ah Bawipa Jesuh cu Johan kha thong in thlak a si hnu ah Jesuh cu Galilee ram ah khan khual a tlong i Pathian sinin a rami thawngṭha kha a chimh hna. Cu thawngṭha zei si a can kha a phan cang. Pathian pennak cu a phan dengmang a ti colh. Mah ngan phan hme hlei Pathian pennak cu a phan dengmang. Nan sualnak kha kaltak hna u law thawngṭha kha zum tuah u tiah a ti. Kha a chim cang ka khan Jesuh pawngmi thawngṭha chim Jesuh pawngmi hna kha an zawtnak a dam. Cu zawtnak dammi cu biakam hlun biakam hlun Farasi mi Sadusi mi phungbia cawnpiaktu hna nih an khuaruahhar. Jesuh te vancung peng thawngṭha chimi an dammi kha an khuaruahhar. Bawipa Jesuh nih Pathian peng thawngṭha Pathian pen a ra deng cang ee a caan phan cang a ti bak a khan mi zawn dam. Cu mi zawn dammi kha biakam hlun pawl an khuaruahhar ti si. Biakam hlun ah thawngṭha chimin dam timi kha um lo. Israel pennak thawngpang chim mi an dam lo. Chim ṭhan lai mu. Israel pennak thawngpang chim ah khan ahohmanh dam lo. Israel pennak thawngṭha chim ah dammi hohmanh um lo. Zeidah dam? Prophet hna lawng nih mi an damter. Bawipa nawl ngaimi prophet lawng nih mi an damter. Biakam hlun ah. Bawipa nawl ngaimi prophet nih mi an damter mi ah khin mi an damter mi ah khin mi tampi an khuaruahhar rih. Israel mi an khuaruahhar rih. Atu cu Bawipa Jesuh nih Pathian pennak a ra deng cang, a nai tuk cang, a caan a phan ti bak mi an dam. Cu mi an dammi cu ti Farasi an khuaruahhar, Sadusi an khuaruahhar, phungbia cawnpiaktu an khuaruahhar. Zeiruang an khuaruahhar ti cun zeitindah an dam khawh tiah an ti e ti. Cu tikah kan a vun chim tin a chim. Ka vun rel tuah lai mu, a mak tuk ka timi cu. Jesuh sin ah cun Jesuh nih cun zawtnak a phunphun in a zawmi mi tampi kha a damter hna i khuavang tampi kha a ṭhawl hna. Mak ngan pakhat dak a hme 34 ah Jesuh nih cun zawtnak phunphun a zawmi kha tampi kha a damter hna i khuavang tampi kha a ṭhawl hna. Khuavang nih khan Jesuh cu ahodah a si ti kha an hngalh. Mak taktak. Khuavang nih Jesuh cu ahodah a si ti an hngalh nain Sadusi nih an hngal lo. Farasi nih an hngal lo. Phungbia cawnpiaktu nih an hngal lo. Cucu dang ka chim duhmi si. Khuaruahhar Jesuh khuaruahharmi cu khuavang nih Jesuh kha ahodah si ti an theih. Sinain Farasi le Sadusi le phungbia cawnpiaktu nan thei lo, an hngal lo. Khuavang nih khan Jesuh cu ahodah si ti kha an hngalh caah Jesuh nih cun a holh in a holhter hna lo ee. Jesuh hmaiah khuavang kha an holh ngam lo. Holh ngam lo. Kha. Tangle ka vun tum to lai mu. Sawmlinak ah mu. Jesuh sinah cun thinghmui mi pakhat kha a ra i a khuk a bil i na duh ahcun ka damter ko na duh ahcun na ka damter khawh tiah bawmhnak kha a hal. Lai holh ma hman lo mirang holh dah hman lo thela. Minung bak ka damter lo ti duh na ka damter khawh timi mak tuk ti cu. Mirang holh zong si ka khat ko. If you are willing, you can heal me ti. Kei cu sin ka huam lai lo. Cu bantuk biafang cu. Na duan na ka damter kho timi na hngal tuk nang ma te hna chuih. Monica pa sin phan hoi lai cu. Monica pa nang sin damter hnga maw? Ka thin na ka hunter cu meithal ngan ka sual ti hman foi te mu. Ka damter law ti lo na duan na ka damter khawh ti bak ko. Jesuh kha na duh ahcun na ka damter khawh tiah a ti e ti mirang holh ah khat sullam ah khat. If you are willing na duh na ka damter khawh tiah a ti e ti. Tiah bawmhnak kha a hal. Ka cun bawmhnak a ti a ti ṭha deuh mu bawmhnak tlawmte a tel mu. Mirang holh ahcun bawmhnak a ti lo na duh na ka damter khawh a ti ti. Jesuh nih cun a zaangfak ngaingai i a hei ban i a hei tongh. A hei tongh, hei timi aa tel mu, pa hei, sia hei. A hei bawmh i a hei ban i a hei tongh. Nangmah thianter kha ka duh, va thiang cang, tiah a ti. Bawipa Jesuh tangdor ning khuaruahhar si. Farasi mi cu siseh law nan tuah thei hlah mu. Farasi mi le Sadusi mi le phungbia cawnpiaktu nih nan tuah thei hlah mu. Jesuh nih nangmah damter kha ka duh. Va thiang cang tiah a ti. Chikkhat te ah thinghmui zawtnak nih khan cu pa cu a kaltak i a thiang. Thinghmui zawtnak cu ke ngei ma thei hlah mu, a kaltak ti si. Kaltak a thiang. Vawlei cung kan ruah lengmang te Bawipa Jesuh biachimmi kan zoh tikah hin zawtnak zong ke an ngei lo, an kal tak ti bak si. An chuah tak ti bak si. Zawtnak chuak a ti an chuak. Kal an ti an kal. Zeitin zawtnak cu ke ngei khawh. Mi tampi theih kho lomi mu. An kal tak a thiam. Khi tikah Jesuh nih cun ti aw hrang ngai in a thawh kha. Khi tikah Jesuh nih cun aw hrang ngai in a thawh zei aw dah hman hnga thei lah. Aw ti hman aw hrang ngai in a thawh ti. Ngai hmanh u hi kong hi ahohmanh va chim hna hlah. Cu pa kha hi kong hi ahohmanh va chim hna hlah. Tlangbawi sin tu ah khan ding tiaumeu in va kal law rak in zoh hna seh. Cun mi nih a thiang cang ti kha an in hngalh nakhnga Moses nih tuah awk an timi raithawinak kha va tuah tiah ti a kalter. Jesuh nih mizaw damter ah khin midang chim hlah ti bak ko. Tlangbawi pawl tu kha va hmuhter hna law ti Moses chimmi kha va tuah ti. Moses nawl va ngai law ti. Ni nih vancung pennak cu nawl ngai bak si ko. Ni nih zumhnak kan rak kal lio ah kan rak theih lomi cu nawl ngai kan philh. Cutikah Farasi kan huat. Sadusi kan huat. Phungbia cawnpiaktu kan huat. Biakam hlun i minung vialte kan huat. A donghnak ah hrin ṭhan lo kan huat. Budang kan huat. A ra thluahmah ko huat timi khi a peh cu. Ka hmet lio hrin ṭhannak ka co ka hin samsung hrinnak ka vun co i thaizing cu ka huatmi cazin an tam tuk cang. Ka rak hrin ṭhannak huatmi ka rak thei lo cu homan huat ning ka thei lo. Hrin ṭhannak ka co thaizing in ka huatmi cazin a rak i thok. Hmasa bik ka huatmi ka pa an dah thok. Ka pa ka huat. Mak taktak. Hrin ṭhan cangka in ka pa ka huat. Cun ka ṭang ka huat. A do pathumnak ka pu ka huat. A palinak ka pi ka huat. Ka pongkam i nawl ngeitu vialte huat ka thok. Atu ka chimmi pawl van thei kho thei hlah mu ka pa cu ka cung nawl ngeitu si mu. Hrin ṭhan cang ngan ka pa ka huat. Ka nu cu keimah kan hrin ṭhan ca kan i daw ngai. Hrin ṭhan ti cu mu ti le ngah bantuk ding hei kal ve. Ka nu he kan i theithiam ngai. Ka pa ka huat, ka ṭang ka huat, ka pu ka huat, ka pi ka huat. Khati kan cazin ra ko. Huat dingmi cucu ka tu lawng ka vun pem cu. A zei ruang dah ka huat timi kha nawl ngai lo ruang ah ka huatmi lawng te nak si cu. Hi kan zei ti Moses nawl va ngai lo ti. A dam cang mi pa cu kei sin ka dam cang zei hmanh hau lo. A Moses le sese le momo cu hau ti lo. A va thi seh momo. Hlan lio momo zei dah herh ka ti lai. Jesuh nih mi va chim hlah. Moses nawl va ngai. Ni nih kan nih cu mi tu kan chimh. Moses nawl kan ngai lo. Pastor zong kan duh ti lo. Church chairman zong va thi seh kan ti cang hrin ṭhan hnu ahcun. Sika kan bu church chairman pa tla seh law. Keimah ṭuan ning ti zong duh cang hrin ṭhan mi bak ṭuanter kan duh. Chim hlah timi kan chim i nawl ngai kan i tim bak lo. Hrin ṭhan hnu bak chim hlah, dam hnu ah chim hlah timi kha he kan chim i kan chimnak paoh nih an kan huat ning a mak ve. Kanmah nih kan huat ning a mak ve. Huat ral kan phorh. Hrin ṭhan nih huat kan put ve. Mi kan huat ve, anmah nan kan huat ve. A mak taktak ka ti cu. A mak taktak. Nan ton ve mi sia cun keimah chim man hau lo nain. Siavan hi zeidah au so keimah ka ton cia mi lawng te si ko amah lawng ma ton a ruah dan ka ruah a hman bak ka nu zong a tong ve. Ka nu hi thong khat zakua 22 ah kan hrin than ti. Atu tiang hi mi huat mi tla rih lo. Cazin ti rih lo tampi ngai rih. Kan nu hi atu kum 96 si mu 90 kum 100 tlin dang kum li du cu mu. A huat mi cazin tam tuk rih. Kai nih ka nu ti oi ti vancung pennak na luhnak sau tuk cang si ko. Na huat mi cazin tang rih maw ti ai kha cu poi lo ti. Zei ruang ah ti ngaihthiam kho mi an si ti lo kha um ko seh ti. Ka nu cazin song ngaihthiam kho lomi pawl khan tang rih. A ngaihthiam mi cu um ko na amah zong cu biatak te ngaihthiam ve ko cazin cu tampi cu ngaihthiam ko na ngaihthiam lam tampi tang ai kha cu um ko seh ti. Nangmah na saing lo ka ti ve ke zong kha i ceih hlah ka ti. Tutan ka rat lai hmanh ah hin a ngaihthiam lomi um rih cu. Ka nu. Ka nu 90 le kum ruk zakhat na tlin long kum li long du si zakhat na tlin ah nan ngaihthiam min minung tam tuk na ngei na ba tuk le ka ba lo keimah tin ka theih ko. A hrial ka thiam ko ti. Kan ngaihthiam lomi kha hrial a hau. Hrial a hau. Bawipa le a ṭha tuk laklawh hi. harnak kan ton paoh ah khan kanmah bawmtu ding ah kan nei thiam lomi rak thlah lengmang. Mi tampi nih cu bawmhnak hi Bawipa sin kan bawi si kan neih thiam lomi hna sin ra lengmang cu. Se ka ngeih thiam lo pa bawm nik ka thei to lai lo. Na har ma har hlah. Kan ngeih thiam lo na har ma ti har hlah. Zeidah kan bawm lai ai hau lo. Kan kut zang ting ti har lo mi kan lo. Hau lo kan chung le mei kang kang. Amak tak ti cu vancung pennak hi khuaruahhar simi cu na huatmi hna sin khin a ra lengmang. Cu ruangah pei kan fapa nupi ṭhitmi khi kan fapa a duhmi nupi khi kan huatmi fa bak a va duh cu. Na zei lung la tho. A zei Satan nih an hman. Na khuachia ṭhawng tuk. Ziak ka duh lo mi va duh ti si. Vancung pennak ti kan thei lo cu. Nu le nih khin an fale khi an huatmi fa bak a va duh cu. Khuaruahhar nih kei zong ka si ve ko. Ka do ka fale pawl khi ka duh lomi bak an va ngei, an va an va duh. Ka ha zong tlong lengmang. Chim ala chim thiam fawn lo. Ah kha ka cu kho lo zei ruangah ti a chim thiam lo zei ruangah ti nangmah nawl si lo. Da ti um ko. Thla kan cam piak le na tlau te ko lai. Voi tampi cu ti hrin ṭhan kan timi khi Pathian fa si si. Kannih cu si lo, hrin ṭhan kan timi vancung phanhnak kan ruah cu. Vancung phanhnak kan ruah tikah vawlei mi kan huat. Vawlei mi kan huat. Pathian fa si timi vun hmuh tikah khan Bawipa nih Thiang Thlarau ṭhawnnak kan pek. Ka vun chim tuah lai mu. Kan cu pa kha chim hlah timi kha chim a ti. Ka ruah kei zong hi pa hi a hmang lo kei zong ka si ve ko eh a ti awk ṭha lo. Va kal law a kal hmanh ah ka mu tlangbawi sin tu ah khan ding teo meu a ti ma ding teo mau ti tik lai hol cu mu ding teo meu in va kal law rak in zoh seh cun mi nih a thiang cang ti kha an in hngalh nakhnga Moses nih tuah awk a timi raithawinak kha va tuah tiah a ti i a kalter kha Jesuh vailamtah a thih hlan ah khan Moses raithawinak kha va tuah law ti ko fial ko al lo mu sihmanhsehlaw vun ti cang kha ka pe ka ti long cu sihmanhsehlaw amu aa dawhnak cu mi tampi cu sihmanhsehlaw kan tla lengmang cu mu chim hlah ti sihmanhsehlaw ti lengmang kal hlah ti sihmanhsehlaw ti lengmang sihmanhsehlaw mipa nih cun a kalnak paoh ah khan cu kong cu a chim hna i tam tuk in a chim hna caah Jesuh cu khua chungah khan lang ngan in a lut kho ti lo Jesuh nih a ka damter ti caah khan Jesuh a lut ngam ti lo. Khapa nih a chim tuk ruangah Jesuh a lut kho ti lo a ti a khamh cang. Ni nih hrin ṭhan pawl kan hmur a kan tuk ruang han Bawipa lut kho lo. Hrin ṭhan le dammi pawl kha kan i sum kho bak lo. Monica bang tu ka kham lo mai thang hala ti bak ko mu. Kan i sum kho bak lo kan kham na se lo azi azi tiok tha lo kan mu kan tu mi kan lak ko la phuk. Phuk. Chau ka ti ko mi chak mu. Phuk ti foi te. A chim lengmang ca khan ti. Lang han in a lut kho ti lo. Hmun king tu ah khan a um i cuka ah cun a kenkip khan mi nih an rak fuh. Aa thupnak kip ah mi nih an fuh ti si. Atu ka vun chim nuam te hi si. Pahnihnak te mu. Jesuh cu ti cu ni tlawmpal ah khan Jesuh cu ti Capernaum khua ah khan a ra i a inn a ra ṭhan i a inn ah a um ti thawng kha a thang. Cucaah mi cu an ra chuak ciammam i a inn chungah cun a lawnnak pakhat hmanh um loin innka hmai innleng zong kha an khat dih. Jesuh nih cun Pathian mi Jesuh nih cun Pathian bia kha a chim hna i Cu lioah cun mi pali nih a zengmi pakhat kha an rak zawnh. A sinah mi an tam tuk caah Jesuh sin kha an phak kho ti lo. Cucaah Jesuh cu zawn inn cung, Jesuh cung zawn inn cung kha an bauh i mipa cu a ihphah cung i a ihbu khan an vun thlak. Jesuh nih an ka bochan hringhran ti kha a hmuh tikah ka fa na sualnak cu kan ngaihthiam tiah mizengpa cu a ti. Khika i a rak ṭhu vemi. phungbia saya cheukhat hna nih cun zeitindah hitihin Pathian ralchan in bia a chim ngam hnga tiah an ti kha. Tuzan cu hi ka chim ta lai mu. Luke Mark a ngan pakhat a hme pakhat in Mark a ngan pahnih dong dang te kan rel tikah asilo Luke a ngan pali a hme pakhat in Luke a ngan panga tiang rel tikah Farasi le Sadusi le phungbia cawnpiaktu nih khan Jesuh an theih sual bikmi cu hi si a ti. An theih sual bikmi cu Who can forgive sin but God alone? Bawipa Pathian lawnglawng nih mi a ngaithiam kho. Zeitindah hi pa nih mi a ngaithiam khawh ti si an ti. Kha ka vun dawi lai mu. Biakam hlun ah hin ngaihthiamnak ngeimi Bawipa Pathian lawnglawng si ti si. A hram vun dawi to si mu. Biakam hlun ah hin Biakam hlun cu uk 39. Exodus, Genesis, Genesis, Moses ukhatnak Genesis in Exodus in a ra lamang Malakhi tiang ah khin phungbia cawnpiaktu nih an rel an rel an rel an bai hat dih. Farasi nih an bai hat dih. Sadusi zong nih an theih. Sadusi cu Bible a thiammi an si lo an ti, uknak le thiammi. Tulio kan chim chat chairman an si lai cu. Sadusi ka chat chairman, Farasi ka pastor. Hei ti ko si, tahchunhnak sawh mu. Aho man ka tong lo mu, zak ngai chim mu. Sadusi nih Bible ca an thiam. Asilo, Farasi nih Bible ca an theih. Phungbia cawnpiak nih Bible ca an theih. Sadusi zong an um i cu pathum nih cun Jesuh an zoh i ti Who can forgive sin but God alone? Lai holh ahcun ti Zeitindah Pathian ralchanh in bia a chim ngam hnga? Pathian dah ti lo, aho nih dah sual a ngaihthiam khawh tiah an lung chungin an ti ti an ka an chim ngam lo. Zeitindah Pathian ralchanh in bia a chim ngam hnga? Pathian dah ti lo, aho nih dah sual a ngaihthiam khawh? Mak ngan pahnih a hme pasarih ah mu. Khika a rak ṭhu vemi phungbia saya a cheukhat hna nih cun zeitindah hitihin Pathian ralchanh in bia a chim ngam hnga? Pathian dah ti lo, aho nih dah sual a ngaithiam khawh tiah an lung chungin an ti kha. Phungbia cawnpiaktu nih vawlei cungah sual a ngaithiam kho Pathian pakhat lawng timi an pemh. Farasi nih vawlei cungah sual a ngaithiam Pathian pakhat lawng ti an rak pemh. Sadusi zong nih vawlei cung sual ngaithiam Pathian pakhat lawng ti an rak pemh i Biakam hlun Bawipa Jesuh vailamtah a thih hlan vancung pennak a ratpimi a chim hlan vancung pennak thawngṭha a rat hlan ahcun Biakam hlun le khi Adam tiang cu ngaihthiam ti um lo. Cuka zawn te cu tlawmte ka vun kir lai mu. Adam in Abraham tiang hi ngaithiam a um lo cami hi kan i lehrul i kan i that dih. Laitlang ah hmette na rami nan mazing mu tuchun le phak kan chimmi cu tuchun le phak kan eimi breakfast an chim kan chim tuchun ah khan bia kan i ruah i kan i Laimi kong kan vun kei ni zei ti kei cu Laitlang chak khet in ka rak i thok i ka nun chung bang chak khet in ka ra i vawlei cung ṭhangcho bikmi Elon Musk tiang ka phan. Vawlei hramthawk cauk khi kan pupa Adam chan i an rak hmanmi vialte ka hmuh ta. Thing zong ka hmuh, lung zong ka hmuh, Laitlang khua kan rak sakmi, lo kan chuahmi vialte Adam chan nan tuahmi vialte ka hmuh. Vawlei hramthawk in an rak nun ding ka thawk hi Laitlang ah. Vawlei cung ah ṭhangcho bikmi Elon Musk tiang AI tiang ka phan. Ka hawi le nin ti ve kan nih zong Laitlang khuate in kan i thawk cio i Laitlang khuate tuhmui in kan i thawk cio i lo kan kal cio ti si. Kha. Le lei hram thawk in Abraham tiang hi ngaithiam ti um lo ti si. Ngaithiam ti um lo. Khuaruahhar simi ka chim lai mu. Vawlei hram thawk in Abraham tiang ngaithiam ti um lo ti si. Curuangah Adam tefa Adam tefa Kain le Abel unau bak an i ngaithiam kho lo. Kain nih Abel a thah. Cu bantuk vawlei hram thawk in ngaithiam timi an rak thei lo. Pathian lawnglawng na ngaithiam kho ti hmanh thei lo. Thei lo. Curuang vawleipi hi i thah, i lehrulh, meithal i kah, hngawng i tan, lu kha lak i puai tuah. Laitlang zong kha keimah ka theih lio ka, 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 ka chuah hnu ah Lu kan i tan i lu puai an tuah. Teinak puai an tuah. Ka putar nih a ka chimmi cu pa cu i tan bak ding. Puai tuah bak ding kan pupa cawnpiakmi si ti. Thawng tan bak in puai tuah si ti si. Ngaithiam ti mim lo. Kei ka putar hi ka papa hi a farnu bak ngaithiam lo. A farnu ngaithiam lo i ka fan a farnu a thih ni bak ah farnu ruak a hum lo ka putar hi. Keimah kha tanghra ka phan cang. Tanghra ka phan cang ca ka putar ka chim ka pu na farnu nangmah na farnu si ko lo maw ti si ti. Atu a thi a ruak. Na hum lai lam ti hum hlah. Zia ka pu mah far ruak hmanh hum lo tiang na lungfa te fak. Chek ka ser di si ko. Kei cu Adam in Abraham tiang chan i ka pu kha nizan ti ne ka ton rih Laimi ah. Ngaithiam lo. Atu lo Laimi nih ngaithiam kan pem lai timi cu sullam ngei lo. Zeiruangah kan pupa ngaithiam an rak thei lo. Laimi mifim nih ngaithiam a pem lai sullam lo. Lai cathiam nih ngaithiam a pem lai sullam lo. Lai khuabawi nih ngaithiam a pem lai sullam ngei lo. Lai mifim nih ngaithiam a pem lai sullam ngei lo. Kawlbawi nih mi ngaithiam lai sullam ngei lo. Ngei lo. Ngaithiam lo ti si. Kan Abraham Bawipa nih bia kam i Abraham kha ngaithiam a cawnpiak. Abraham ngaithiam cawnpiak caah Joseph nih a ule vialte ngaihthiam. Cucu vawlei cungah khuaruahhar simi Joseph kha. A ule nih kan ngaithiam lai timi an zum bak lo. An pa thih tiang an zum lo. An pa Jacob thi lai ah khan Joseph ule vialte an pa Jacob kha an chimh ka pa na thi hlan te ah rak kan bawm law zeidah kan bawmh hna lai ti. Joseph nih na thi cang kan a kan lehrul lai i ci a kan hmih lai. Curuangah na fapa Joseph kha a u le kanmah lehrul in ci hmih lo ding rak kan chimpiak law. Jacob zong na zumh ko. Joseph na ngaihthiam hna timi a thei bak lo. Joseph a ka fara law ti bia na ka kam lai. Bia kan i kam lai ti si. Joseph nih ka pa kan kam lai zeidah kan kam lai. Thaizing ka thi cang lai i ka thi hnu ah ka u le vialte ahohmanh ka lehrul lai lo ka ngaithiam lai tiah rak i kam law ti Joseph a ṭap ti si. A u le ngaithiam dih cangmi hna kha a u le nan pem lo. Jacob nih pem lo. Joseph pakhat lawng nih pem. Ngaihthiam timi Pathian ṭhawnnak hi Joseph lawng nih pem. Khuaruahhar si. Jacob zong kha a upa Esau nih a dawi. Ro nih cu ngaithiam lo. Jacob nih upa khubil in nawl. Khubil. Ka u rak ngaithiam ko law. Tiah khubil in a nawl. Khukbil nawl na lawng ah khan ngaihthiam si. Lai holh na chim lai mu. Tawngpa hma be khun hlut dai ma tawngpa ma chung khun ma hlut bu. Aho man tawngpa kan duh bak ve lo. Vawlei cung ah har bik mi cu tawngpa an si. Ka palh ti a fak bik. Pa ka palh lo ka thi zong thi. Adam chan. Tikan rak ka nawl law ti nai mam kan nawl lai lo nu rak ka that ka thi ngam ti bak si. Farasi le Sadusi le phungbia cawnpiaktu nih biakam hlun vialte an rel i Jesuh na ngaihthiam hna an hmuh tikah an khuaruahhar. Cutin na ngaihthiam khawh. Pathian a ralchan khawh. Bawipa Pathian lawnglawng mi a ngaithiam khawh ziah mah nih mi ngaihthiam ve ti si. Zei ruangah na mi ngaihthiam khawh? Khoika ṭhawn na put, zei bantuk na put? Kha. Ni nih Israel mi hna Jesuh pem rih lomi hi ngaithiam an pem lo. Tu an i domi hi an hmu ko lai. Mi tampi cu Bible ca an rel lo i vancung pennak lut lo i Bawipa bia an pem lo i tule Israel mi hna ral an i domi hi a phung si an ti a phung cu si ko eh. Phung si ko. Phung si ko. Ni Bible rel lomi, Bible pem lomi, Thiang Thlarau ṭhawnnak pem, Thiang Thlarau chawnh lomi hna cu atu Israel mi le atu an i domi hi phung si e Bible chung um an ti. Bible chung um ko e. Bible chung cu um nain cu Bible chung Israel miphun nih Jesuh kha an pem bak lo. Khuavang tu nih a pem. Cu ruangah pei Bawipa na ka zaangfah Laitlang a va kal la, Laitlang khuavang Fawi tein Bawipa min hman nih a tei. Laitlang minung kan tei nemmam lo, zum lomi. Laitlang nawl ngai mi a tei kan tei kho lo. Bible ca a putmi hmang an tei kho lo. Bible ca an put i vancung pennak duh lo. Khuachia tu nih a foih. Kan zeiti khuavang nih khan Jesuh cu ahodah si ti kha an hngalh caah Jesuh nih cun khuavang cu a ṭhawl hna i ahohmanh holh lo ti si, holh lo bang chuak. Sina Sadusi le Farasi le phungbia cawnpiak Jesuh kha zeiruang ah dah Pathian cu a ralchan ngam an ti. Jesuh nih mi a ngaihthiammi khi Sadusi le Farasi le phungbia cawnpiaktu nih Pathian a ralchan an ti. Biakam hlun pawl nih hin minung le minung ngaihthiam hi an pem lo. I ngaihthiam an pem lo. Jesuh nih kan ngaihthiam an timi khi Pathian hmunhma lak ti an ruah. Zeitindah Pathian ralchan? Pathian dah ti lo aho nih dah sualnak ngaihthiam khawh tiah an lung chungin an ti sualnak kawl cang. Kha tu kan chim. Bawipa nih a ka thlah, Bawipa Jesuh nih ka pa nih a ka thlah a ti. Bawipa nih a ka thlah. Ka rel tuah lai mu. Mark ngan pakhat a hme 35 39 hitin a ti. 37 ah. Ka rel tuah lai mu. Mark ngan pa hme 37 ah. A thaizing cu zingka tein ni a chuah hlanpi ah Jesuh cu a tho i khualeng hmun king ah thlacam awkah a kal. Sihmanhsehlaw Simon le a hawile hna nih cun amah kha an va kawl. An va hmuh tikah kha an va hmuh tikah mi kip nih an in kawl lengmang dakaw tiah an ti. Kan Mark a ngan pakhat, Mark ngan pahnih, Mark ngan pakhat A hme 37 ah mi kip nih an in kawl lengmang dakaw tiah an ti e ti. Luke chungah cun tin ti mi zapi nih an in kawl lengmang e an ti an ti. Luke ngan pali hme 42 ah Luke ngan pali hme 42 Mark ngan pahnih pakhat hme 70 ah Mark ah cun mi kip nih an in kawl tiah Jesuh an chimh. Luke ah cun mi zapi nih an in kawl tiah an chimh. Jesuh nih a leh hna. Pathian pennak kong thawngṭha chim dingah ka Pa nih a ka thlah ee. Jesuh nih a lehmi hna cu Pathian pennak kong thawngṭha chim dingah ka Pa nih a ka thlah. Ka rel tuah lai mu. Hika hrawng i a ummi khuadang hna zong hi ka tlawn awk an si. Annih zong kha ka chimh ve hna awk a si. Zeicahtiah anmah chimh awkah cun pei ka rat cu tiah Mark chungah a ti. Luke chungah hitin ti. Khuakip ah kal le Pathian pennak thawngṭha ka chim lai ti. Pathian pennak thawngṭha chim dingah ka pa nih a ka thlah. Hi thawngṭha phur dingah pei ka pa nih a ka thlah cu kha Farasi, Sadusi, phungbia cawnpiaktu nih a sualnak an kawl na bu khan thawngṭha chim. Farasi, Sadusi, phungbia cawnpiaktu nih Jesuh sualnak an kawlmi kha Jesuh an huat ca si lo. Pathian an ṭanh tuk ruangah a si. Bawipa lawnglawng nih tuah khomi ziah tuah ve ti kha si. Jesuh huat ruangah si lo. Pathian lawnglawng na ngaihthiam khomi ziah na ngaihthiam ve. Hi pa hi hna hnawh Bawipa lung a tong lai lo tiah an ti mipi caah zawn an ruah tuk caah Jesuh khan dawi. Jesuh nih vancung pennak thawngṭha chim dingah ka pa nih a ka thlah. Cutikah ka pa nih a ka thlah tikah anih nih khan an ti zei ruangah dah Bawipa Pathian hmunhma na lak. Who can forgive sin but God alone? Bawipa lawnglawng nih a ngaihthiam khawhmi hi zeiruangah dah a hmunhma na lak tiah an ti. Kha mirang holh ka vun hman ta lai mu. The concepts of Pharisees and teachers of the law. Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu hna nih an pemmi cu Pathian lawnglawng ngaihthiamtu a si timi an pemh. Cucu Jesuh nih a hman tikah an khuaruahhar i Jesuh kha a palh tiah an ruah i an dawimi cu si. Jesuh nih a leh hna. Jesuh a lehmi cu Matthai ngan pakua hme paruk, Mark ngan pahnih hme pahra, Luke ngan panga hme 24 ah aa khat. Matthai ngan pakua hme paruk le Luke ngan pahnih hme pahra le Mark ngan pahnih hme pahra, Luke ngan panga hme 24 Jesuh nih a leh hme tin leh. Son of Man has authority on earth to forgive sin. Pathian Fapa nih hin vawlei cungah ngaihthiam khawhnak nawl aa put. Son of Man, mi fapa nih hin has authority, nawlngeihnak aa put on earth vawlei cungah. Mi Fapa nih hin vawlei cungah ngaihthiam khawhnak nawl aa put. Son of Man has authority on earth to forgive sin. Cucu Mak Matthai ngan pakua hme paruk. Luke ngan pahnih Mak ngan pahnih hme pahra. Son of Man has authority on earth to forgive sin. Luke ngan panga hme 24. Son of Man has authority on earth to forgive sin. Pathum ka van chim ta lai mu. Matthai he Mark he Luke he aa khatnak a biafang ka chim lai. Son of Man mi fapa has authority on earth. Vawlei cungah ngaihthiamnak a ngeimi mah lawng si. Ana ngeimi ngaihthiam khawhnak nawl a ngei mah lawng si. Has authority on earth to forgive sin. Ngaihthiamnak hi mi fapa nih vawlei cungah nawl a put. Ngaihthiamnak nawl a put. Mi fapa fial lomi nan ngaithiam kho lo ti si. Zeiruang a man tam tuk caah Pathian lawnglawng ngeihmi kha mi fapa nih a rak i put. Biakam hlun ah Bawipa lawnglawng ngei. Jesuh ra i a rak i put. Son of Man has authority on earth. Mi fapa nih vawlei cungah ngaihthiamnak nawl aa put tiah ti hna i. Tuzan ka chim hi si. Farasi le Sadusi le phungbia cawnpiaktu an khuaruahharmi cu Jesuh aa putmi ngaihthiamnak khan khuaruahhar. Bawipa lawng na ngaihthiam khawh caah Israel mi vialte kha Bawipa ngaihthiamnak hal dingah raithawinak an i put i tlangbawipa an chim i tlangbawipa na nawlpiak hna i tlangbawipa nawl hnu lawnglawng ah Bawipa nih kan ngaihthiam hna ti lawnglawng ah an raithawinak kha ngaihthiam si. Mak tuk. Biakam hlun. Ka chim ṭhan lai. Biakam hlun ah ngaihthiam a duhmi vialte cu raithawinak an i put dih. Raithawinak an i put hmanh ah khan amah nih chim kho si lo, tlangbawi an chimh. Tlangbawi pa nih khan ngaihthiamnak halpiak hna hnuah ngaihthiam halpiak hna i Bawipa nih ka ngaithiam a ti lawnglawng ah khan an raithawinak he ngaihthiam an tawn. Cutluk in process a ngan. Solomon hmanh kha Bawipa ton dingah a pa David chim ning raithawinak a put i tlangcung rai a va thawi i voi thongkhat a thawi i Bawipa na chawn lo. Cutluk in khuaruahhar si. Biakam hlun ah. Culawng ah ni ah kan nih Laimi Bawipa kan zaangfah tuk. Bawipa bia kan zuan hnawh. Zumhnak kan phan. Nawlngainak kan thei rih lo. Zeilawng Laitlang ah siangpahrang um lo. Atu zong ka vun rel lengmang ka khuaruahhar cu hi si. Laitlang ah siangpahrang an rak nei lo caah ngai nawl ngai timi kan rak pemh lo. Korea siangpahrang mi nawl ngai timi an rak pemh tikah Korea nih Bible an i tlaihmi le Laimi nih Bible kan i tlaihmi ah aa dangmi hi si. Zumhnak le kan i khat, nawl ngai ah kan i khat ti lo. Ka vun chim ṭhan lai mu. Laimi siangpahrang an rak nei lo. Kan pale chan ah siangpahrang ngei lo i bawi kan rak um. Cu bawi cu a hme tukmi kan rak i cang. Lautu bawi, Zophei bawi, Hakha bawi, Zathang bawi, Cinzah bawi. Cu bawi hna an rak hme tuk caah khan bawi nawl cu an rak ngai ko nain kha bawi nawl an ngaimi kha Jesuh an theih cang an hlonh dih, hlonh dih si. Kan bawi le pawl kha an ṭhawng lo, nawl ngai an rak pem lo. Zuria, Bangkok, Japan, Korea pawl Bawipa vun theih tikah Jesuh siangpahrang ti an theih cun an lau cang. An siangpahrang nawl rak ngaimi nih khan cawnpiak colh. Kan i Laimi siangpahrang nei lo, Jesuh siangpahrang timi zei kan rel lo. Chin Muta nih bia an chim hi lo. Chin Muta nih Laimi cu siangpahrang an nei lo. Bawi kan rak nei. Mirang lawng kan doi, kan ṭih lo. Mirang lawng kan ngai timi khan duh lo. Mirang kan doi timi an duh. Mirang kan do ngam timi an duh. Mirang lawng kan ngai timi an duh lo. Mak taktak. Cu ruangah pe tu kan pa nan chimmi Rangoon ah tu hi a buai tuk cu mu kei Rangoon ah kum cu mu tu hi. Zei an ti? Kawlrampi hi Mirang rak do lo rak um si lo Hong Kong bantuk an ṭhangcho hnga. Mirang an rak domi hi kan i pal cikcek an hei ti ve cu. Chim duhmi cu zei an ti? Ah, Mirang bo chong san rak um hlah sila do hong lai lo hi Aung San hi laka mui he. Bo chong san te pawl rak do i Mirang hi tluk Kawlram sifak Hong Kong bantuk nawl rak ngai u si law. Vawlei cung ṭhangcho bik an si. Tu cu Hong Kong cu vawlei cung ṭhangcho bik an i cang. Nawl an rak ngai hi. Mang mang. Laimi nih tu chim bia no Mirang nawl kan ngai ti men duh bak ve lo. Kan do ve ti si. ကျွန်တော်တို့ဖိုးဖွားများသည့်နှလုံးပြုတနတ်နဲ့တူမီကိုကင်ပြီးတော့အင်္ဂလိပ်ကိုတော်လှန်ခဲ့ပါတယ်ဒီနှလုံးပြုတင်ဖက်ဖက်တောင်းအတအောင်လို့ဘက်ချေခါပွက်ချေခါပွက်လို့ဖြူပွက်လို့ဖြူပွက် သတ္တိဘယ်လောက်ရှိတယ်လဲဆိုတော့နှလုံးပြူတုတ်တုတ်ကိုကိုင်းပြီးတော့တူမီနဲ့တိုက်ခိုက်ခဲ့ပါတယ်။နော်ငိုင်လောက်ခါကော်ရမီနော်ငိုင်လောက်မနာဟဲကနေခတ်တီမီခန်လန်တရဝဲနေနီယာခရစ်ဖန်စီဇန်ကော်မီဟဲနော်ငိုင်လောက်လန်တရဝဲစုဘိုင်ဘယ်ပဲနော်ရောငါမူ Laimi zong makhal bu ti si ko. Chin ti le makhal bu kan khal lo. Chei ve se. Zei ruang ah nawl ngai timi kan rak pem lo kha kan. Pat mi fapa nih vawlei cungah ngaihthiamnak nawl aa put. Son of Man has authority on earth. Vawlei cung vialte ah mi fapa nih ngaihthiamnak nawl aa put. Amah sinah ngaihthiamnak na lak lo ahcun mi na ngaithiam mi hmual a ngei lai lo ti si. Hrin ṭhan hmanh ah kan ngaithiam kho rih lo cu mu. Hrin ṭhan hnu i Falam ka va kal i Falam i zumtu pakhat a zum tak mi thla cam tuk nih a bia ka hal mi hi si. Saza pa aw zeidah kan hal tu la na thin hung hlah mu ti elo. Na thin cu hung hlah mu ti elo. Ka ton mi te si ko elo. Ka hrin ṭhan hlan ah hawikom tam tuk ka ngei a ti. Falam khuapi ka hawikom lawng te si a ti. Ka vun hrin ṭhan i hawikom pakhat man ka ngei ti lo ti. Jesuh hi ti ma si ve lai a ti. Cu bantuk hrin ṭhan cu a sung tuk ee siapa. Hawikom ngeih lio tiang hawikom ngeih lo tiang hrin ṭhan cu a sung tuk ee ka ti kei nih zei ka ti khakha ngakchia na si ca si hrin ṭhan ka te. Ngakchia cu hawikom nei lo. An ṭap tuk an zun an i ceh lengmang hohmanh pong mom lo. Innpa zong nan huat. Zan tim ah ṭat i innpa nih cangakchia cu anu bia tah tam tuk va beng lo. Hrinthang nga cu a ṭah le ai le hram le tete khan kan tam tuk i mi nan kan huat. Khakha na hrin ṭhan ca si lo. Cawmtu ṭha na ngei lo ca. Cawmtu ṭha na vun le vancung pen na vun pemh ciammam lai i na hrin ṭhan ah hawikom pahra na ngeimi kha vancung pen ah na le hawikom zakhat na ngei lai le zakhat. Bawipa nih le zakhat kan pek lai ti kha te. A ka pe bal lo siapa. Zeiruang ah hrin ṭhat lomi kom cu foi lo. Vancung pennak cu tarong sam hmanh kom on. Vancung pennak lun Pathian fa cu misual zong kom am, tarong sa zong kom am, damia zong kom am, mi ṭhalo vialte kom ngam, ṭihnungmi ah lut ngam. David zei ti? Ral vialte umnak hmai ah cabuai na ka ser rawl na ka eiter ti ral hmai rawl ei ngam. Yantu mia si nai sabuai khimpi do mu i hrin than pawl zan ei duh lo. Bawipa ral va thah dih hna lo ka ei te lai an ti. Ni na hrin than ngakchia thla kan cam mi cu harnak vialte Bawipa kan dawiter i kanmah kan harnak lo bak kan ṭhu duh. Si kho selaw Josin zong te ṭhu kan duh. Nomnak kal kan duh. Kha kan zei ti. Cu tikah Bawipa sin tin a ti. Mi fapa nih ngaihthiamnak vawlei cungah ti bak ko vawlei cung i ngaihthiamnak nawl vialte keimah nih ka ngeih ti. Son of Man has authority on earth to forgive sin. Ni nia ngaihthiamnak na ngaih mi na ngaihthiam kho lo hi na palh ne mam lo. Na palh ne mam lo. Kan hrin ṭhan mi kan rak ngaihthiam kho mi ka palh ne mam lo. Hrin ṭhan pawl mi kan ngaihthiam kho mi kan palh ne mam lo. Palh si lo. Kan that lo ruang a si lo. Ṭhawnnak kan neih lo ruang tu rak si. Cucu pei tu ah kalnak kip ka chimmi cu vawlei cung i har bikmi hi ngaihthiam si. Bawipa Jesuh le ngaihthiam a rum tuk hoi. Jesuh a rummi hi mi tampi tangka ngan ruai tangka kha ngei lo. Bawipa Jesuh kha Peter han kal lio ah ngun khoi khol ding ngei lo i ngun khoi pawl nih Peter kha na siapa cu ngun khoi tal pe kho lai lo maw? Peter nih le Jesuh tan tuk la va kal i keimah hmanh lapha ka dang kho lo dai te nu mu. Ka bawipa cu phaisa ngei lo keimah hmanh lapha didin ngei lo dai te nu mu ti. Jesuh nih Peter zin na tuah. Zin na tuah ti bawipa dai te ko keimah ka phisin lai. Tu lio cu bawipa su hon tai phisin ne tim lang cu mu. Kan biakinn piak nau Jesuh tel kan phisin cu. Kan khua nuhmei le nuhmei khat an i choi i hreitlung pakhat ruangah kan khua mi vialte Jesuh tel lo an ceih bia. Khuabawi nih ceih ceih kho ti lo, tlangpi nih ceih ceih kho ti lo, nubu nih an ceih an ceih, pastor an ceih an ceih, a khuapi an ceih Jesuh tel lo an ceih an ceih kho lo. Keimah kha rak ngai ve lan ti ka va kal ve ka nuhmei pahnih nih hreitlung an i cuh i aho ta si ti kan thei lo. An pahnih an ngei pakhat kha. Hika le nuhmei nih chim hi nu le fiar ti nu le nih fiar ti. An pahnih khat le chim hi nu mi fiar ka le chim hi nu mi fiar si. Aho la ngei tu ti kan thei kho bak lo. Khuaruahhar nithei tlung. Solomon cu ngakchia nih cu ti si ngakchia ka ca foi deuh ti ka ta thau an ti anu zong tha hlau ti ti hreitlung cu thau ti kho si lo mu hreitlung thau ti ti kho ti lai mu a tha kho ti lo cu kan zong ka khuaruahhar ve Solomon kha fim tung rak ti si ko kha ngakchia nih cu mi kha kha ho fa hi nu nih keimah fa ti hi nu nih keimah fa ti hi nu nih keimah fial piak ti hi nu nih keimah fial piak ti asile ani nan fa si veve hna hnok bia tam that ko ati ka le nu nih that u that u ati ati ka le e that hlah amah pe ko ti Solomon nih amah pe ko ti mi amah ta si hreitlung cu thau ti ala nga lo amak tak cu mu a hnu bik ka nu ka hal Keimah ka nu kha ka nu nangmah cu silo ho dah na pek lai aho ta tiah na ti lai ka nu nih khatalei nu kha a hmet in li chimmi si amah kha si bal lo ti ka nu biaceih za do cu a hmet ten li chimmi ti cang ka le nu kha hmet ten li chim zungzal mi si kha nu kha hman lai lo te ka ti a ti kha ke ni ka nu a hmet ten li chimmi cu i thleng selo ti a thlen zong ah chim ko lai ti Minung nih kan hmuh khomi cu hmet tein kan dawi cu mu. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan lak kho ti lo cu. Mak tuk. Mi fapa nih ngaihthiamnak nawl a ngei kha. Cuka khan kha biaceihmi kha hi thei u si law ngaithiam u si law hreitlung cu hlonh ko seh poi lo cu mu. A hreitlung fang nga man te hna i cu tluk minung i do cu khuapi chung. Ngaithiam timi kan rak pemh lo. Ngaithiam man pemh lo cu hreitlung cu zei an ti sile hmai kum ah kan ceih lai ti an chiah ko kum khat chung. Cu hna pahnih kum khat chung an huatter. A mak tuk. Ka le nuhmei nu nih le tei a duh mi kip kha len lakphak a dang hna hreitlung nak man tam deuh. Ka le nu le len ve hna. Kum khat chung lakphak dang mi hna ka tuak i hreitlung man zan lonh tuk cikcek. A kum khat chung lakphak bawi an dang mi khanu tei le lakphak dang mi ka hreitlung man a tlak a kai a kai bak lo. Ka nu ka chim lakphak an pek mi a tam tuk lo ma ka nu ti tam e. Hreitlung ha a kai a kai le kai lo pi lo pi tei be pi cu ti. Mak tuk. Ngaihthiam timi hi um hlah selaw tei a biapi tuk. Ka chim ṭhan lai mu. Jesuh ra hlah selaw ngaihthiam rak i phorh hlah selaw tei a biapi tuk. Jesuh a ra i ngaihthiam rak i phorh i tei a biapi ti lo. Vancung pennak cu tei a biapi lo, ngaihthiam a biapi tuk. Tei cu lungfahnak a si, ngaihthiam cu damnak a si. Ngaithiam cu damnak cikcek si, tei cu lungfahnak rak si. Kha ka rak pemh nan vel ka pemh ve lo. Hi ka na chim ṭhan. Jesuh nih hi ti mi fapa cu ti vawlei cungah ngaihthiam dang nawl a ngeitu si e. Ni ne kei nawl an ngai lo ka ti lengmang hna i kan pale hon nawl an ngai dah Jesuh nawl dang ti cu ngaithiam din ngaithiam lo tu te Jesuh chimmi nawl an ngai lo hi ngaithiam ti hi te siapa amah Jesuh na ngaithiam kho ve lo an ti cu Jesuh tiang khan men suai a ngaithiam zia vailam cungah chimmi kha te kha kha cu chim chommi si a si lo zong chim te ko lai minung hi kha ka vun chim ta lai mu kan OT biakam hlun OT ah hin ti Israel mi hna hi ti Pathian mi an i ti nain an ngaithiam kho lo Israel mi hna hi Pathian mi an i ti i an i ngaithiam kho lo i only God can forgive sin tiah an i cawnpiak. Pathian lawng nih mi ngaithiam kho tiah an i cawnpiak i raithawinak phun zakim Bawipa khan nawl. Solomon zong nih Bawipa kha caw thong khat, ni thong khat, meng thong le thong hnih a kal i kum thum dengmang Bawipa kha rai a thawi i Bawipa nih a chawnh. Solomon a kalmi ni thong khat hi kum thum a si dengmang. Kum thum si dengmang. Kei cu ni thum ka kal ah ka lungdong lai. A kum cu ni mam a thla hmanh ka huam lo. Ni khat va kal lai a ngaithiam lo ni hin ni thum zeidah dah rel mah le mah cu dai ko cang seh. Laimi ka si ve pacang keimah ka theih ko lai ka ti ko lai. Ni thong khat rai thawi. Israel mi nih raithawinak in an Bawipa an pemh khawhmi hi David nih zeiti Solomon kha Bawipa nih an chawnh hlan lio rai va thawi Bawipa nih an chawnh hlan lo rai va thawi tiah ti Solomon a pa nawl ngai caah Bawipa chawnh hlan lo rai thawimi kha ni thong khat a rau ti si. Korea pawl cu Japan sal an rak si lio ah fah tuk rak si lio Khrihfa an rak si raithawinak ngaithiam an rak pem ruang hi an dawi khawh. Zei an ti? Solomon Bawipa ngaihthiamnak Bawipa thluachuah co dingah David nawl a ngai i rai a va thawimi hi an ti. Nikhat ah meng 22 A kal le meng 11, a ker le meng 11. Ni khat ah meng 20 le meng 2 a kal i ti caw a va thah i ti Bawipa rai a thoi ti meikhu kai lo Bawipa sinah. Ni hnihnak aa thawh i meng 11 meng 11 meng 20 le meng 2 kal i caw a thai kai lo. Siangpahrang pakhat a si cangmi nih Nikhat ah meng 20 le meng 2 lengmang kal in caw a thah lengmang Bawipa na chawn lo. Ni nih kan nih zaklo ka ṭha hman siu si lo ka huam lai lo. Siangpahrang bak si mu. A pa nih siangpahrang peng pa Solomon. A kal lengmang ni 1000 a kal i meng 20 le 2000 a kal i caw 1000 a thah i cu zong a chawn lo. A lung a dongh tuk ah khan vawlei ah it ti si. Bawipa nih vawlei i lio a mang ah chawnh. Tu lio ah pastor tampi cu mang chawnh khi zen rel lo cu. Kei hna cun ka ti siapa biahal kan duh an elor ka hal lo. Ka mang ah hihi ka man i hihi zei bantuk mang na sinah siapa ti Bawipa nih an chawnh ti zia pastor pa nih Bawipa chawnh zum hlah Bawipa nih mang ah mi chawnh lo ti cu. Aw kha kha amah a chawnh lo ca si ko. Amah a chawnh lo ca Bawipa chawnh lo mi na va hal caah keimah ka chawnh keimah ka hal mi kan chimh Bawipa nih an chawnh. Siapa sia amah zum lo nang lawng ka zum cu si kho lai ma ti ha maw ti ha hau lo. Nan pa khua la tlong i khua dang in fung an chawnhmi khi midang va chim hau maw? Kan pa sim a si lo tiah. Na fapa nih an chawnhmi khi midang va chim hau maw? Malaysia an ka hal i fanu te nih siapa Bawipa nih a ka chawnh rua ka timi tam tuk kan hal to lam te e lo. Bawipa nih voi tampi a ka chawnh rua te ka ruah i a ka chawnh rua te ka ruah i pastor ka hal pastor nih kha bantuk ka zum hlan na tlau lai ka ti lengmang tu tiang hi ka lungre the tuk e kei nih ka hlem kha kan hal to lai maw te tlangval na ngei maw ngei na tlangval nih an chawnhmi khi ahodah na chimh ka tlangval sim a si lo tiah Siapa, fung a ra i ka tlaih i aw ka theih i na tlangval pa si ko mi kha ka tlangval pa si lo ka fiang lo i nangmah nih ka tlangpa si maw ti na va hal bal maw hal hlah ti zian hal lo ei mah tlangval cu hal phung si lo Jesuh man na dawt deuh tlangval Pathian man na dawt tlangval na tlangval pa aw na pemh mi pa kha mi na chim lo Jesuh aw na pemh lo mi cu na na pehtlaih a feh ro ca si na tlangval pa he voi zan nan chon aw na na fian Kei cu kan nu hi a hnulei ka hmuh zong kan nu ka hmuh ko. Hlapin hnulei ka hmuh kan nu ka theih ko. Ka bai hat cikcek. Fung zong kan nu aw ka theih cun ka lungthin phluk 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 tiah a zuang. A cawlcang. Fik! Ka dawt! Cabuai zong ka rel ti lo. Chawnh chawnh ma ko. Midang kha kan nu bantuk ka chawn seh law ka theih ko lai. Kan aw khi zei bantuk la si timi khi Ka thei lo nan kan nu aw ka theih tuk. Ziah Bawipa aw naa fian lo. Na chawnhmi tlawm tuk caah a si. Na tonmi tlawm tuk caah a si. A tong bal lomi nan theih lo. A piu lu piu ci pawl khi nungak aw na thei bal te va ti la thei lo. Lupio ci pawl khi nan nungak nih an chon bal ti lo ka chon bal lo te nungak nih bal chon lo chon hlah. Ca chon lo ding te chon lo mi pi cu. Bawipa na chon lo mi kha na va hal cu te. Bawipa chon lo mi he te na hal tikah na vai vuan cang cu te. Asia Joseph kha te Bawipa na chon mi kha hodah hal? Hohmanh hal lo. Daniel te Bawipa na chon hodah hal? Hohmanh hal lo. Solomon tu ah a mang ah Bawipa na chawnh. Solomon ti Bawipa a van i ṭhang i ze ka mang bei si ko hi a hodah ka hal hnga prophet ma ka hal hnga ti lo ti bak lo hohmanh hal lo chunglei duhfah nak ngan tuk ahcun ti mi kan hal ti lo duhfah nak ngan lomi pawl nih khan kan i lak lomi cu kha ka vun chim tawn ka han tuzan ah ka vun chim tawn lai mu ngaihthiam hi Bawipa ta si Bawipa ta si caah Adam tefa nih an ngei lo. Ngaihthiam Bawipa ta an ngeih lo caah Adam tefa cu lehrul le i thah le i vel le i beng le meithal kah le hell i kuat. Siapa biafang ka von hman ta lai mu. Lehrulh lawng te si ko. Abraham Bawipa nih a ngaihthiam. Abraham tefa ngaihthiamnak Bawipa na pek nain ani zein ti Bawipa lawnglawng na ngaihthiam khon ti raithawinak he ta ngaihthiam nang hal. Biakam thar Jesuh nih raithawi hau lo ti. Raithawinak ka lim Jesuh nih a ti. Raithawi ka lim. Keimah khuadah ngaihthiamnak um. Son of Man has the authority on earth to forgive sin. Mi fapa kut chungah ngaihthiamnak nawl vawlei cungah um. Kha. Pakhatnak Jesuh nih a zultu hna zeiti sualnak hmanh a ngaithiamtu hi ahodah si ti an dawi. Luke ngan pasarih hme 19. Luke a ngan pasarih a hme 19. Sualnak hmanh a ngaithiam khomi hi ahodah si tiah an i ceih cang ee ti. Farasi le Sadusi le phungbia cawnpiaktu pawl meeting an tuah i sualnak hmanh a ngaithiam khomi hi ahodah si tiah an ceih cang. Who is this who even forgive sin? They discuss among themselves. Farasi le Sadusi le phungbia cawn meeting an tuah i sualnak hmanh ngaithiam khomi ahodah si tiah an ceih. Mirang holh ahcun even a ti sualnak pi hmanh a ngaithiam khomi ahodah si tiah an ceih an ti. Jesuh kha. Atu zan ka biatlang pimi cu Bawipa nih a ka thlah. Bawipa thlahmi nih an ngaithiam khawh. Jesuh nih Bawipa nih a ka thlah a ti. I was sent by my father. Ka pa nih a ka thlah. Bawipa nih a ka thlah. Vawlei cung vialte kal in ngaithiam ding a ka thlah. Kha pakhatnak sualnak hmanh a ngaithiam khomi hodah si tiah bia an ceih lio ah khan Jesuh nih keimah kut ah ngaihthiamnak um. A ngaihthiam tikah mi vialte nan kawl an ti, mi vialte nan kawl ti. A kawlmi vialte kha Jesuh nih a ngaihthiam dih hna lo. A halmi lawnglawng ngaihthiam chung. Mi vialte kan ngaihthiam hna ti rih lo. Vailam cung a phanh hlan lo mi vialte kan ngaihthiam hna ti rih lo. Pakhat nu pakhat kha a chim hna zei ti. If you forgive other people when they sin, mi nih na cungah sualnak an tuah tikah na ngaihthiam hna ahcun ti vancung nan pa nih an ngaihthiam hna lai. Matthai ngan paruk a hme hlei ah. Mi nih nan cungah an sualmi nan ngaihthiam hna ahcun ti vancung nan pa nih an ngaihthiam hna lai. Biafang te ka van chim ta lai mu. Mi nih nan cungah an sualmi nan ngaihthiam hna ahcun vancung a timi ah khan biakam hlun aa tel lo. Zeiruangah biakam hlun cu nan pa tim lo. Biakam hlun pawl an pa cu Abraham si Pathian si lo. Biakam hlun Israel mi pawl an pa cu Abraham si. Jesuh si lo. Pathian zong si lo. Israel mi pawl caah Pathian cu siangpahrang a si, Jehovah a si, Bawipa tiah na ong mi, ka pa tiah mi haman um lo. Biakam hlun rel u law, ahohmanh nih Bawipa Pathian kha ka pa an ti ngam lo. Ti ngam lo. Abraham kha ka pa an ti. Ka chim ṭhan lai mu, a fiang bikin. Biakam hlun Genesis a ngan 12 in Malakhi ngan pali hme paruk tiang hi uk 39 kha voi zakhat va rel u law. Voi zahnih va rel u law. Israel mi nih Bawipa cu ka pa ti ngam min um lo. Bawipa an ti Jehovah an ti. Jesuh nih mi an sual lo nan ngaihthiam a si ahcun ti kha a ngaithiam mi hna kha vancung nan pa nih a ngaihthiam hna lai ti. Mi na va ngaihthiam ah khin Jesuh min na ngaihthiam ahcun ka pa nih a ngaihthiam ve lai. Vancung nan pa nih an Israel mi nih mi an ngaihthiam ahcun vancung an pa nih ngaihthiam lo an Bawipa Pathian nih a ngaihthiam. Curuangah raithawi hau. Israel mi cu ngaithiamnak co dingah raithawi lengmang hau. An Bawipa nih ngaihthiam dingah kan i Pathian pennak a lumi Jesuh fale cu Jesuh nih raithawi cang caah vancung nan pa nih raithawi lo an ngaihthiam hna lai ti sang. Bawipa sinah raithawi hau lo Jesuh nih a kan thawipiak cang caah vancung nan pa nih an ngaihthiam hna lai. Khai kan van chim to lai mu. We can forgive as the children of God in the kingdom of God. Vancung pennak chungah Pathian fa hna nih kan ngaihthiam khawh. Tuzan ah ka vun zoh te mu. Ngaithiam timi Bible ka zoh i ka hmuhmi cu Biakam hlun ah Biakam thar ah ka hmuhmi cu hi si. Biakam hlun ah ngaithiam timi 43 ka hmuh. Forgive timi hi 43 ka hmuh. Biakam thar ah ngaithiam timi 32 ka hmuh. Khuaruahhar si. Aho dah tam deuh? Biakam hlun ah 43, Biakam hlun 32, Biakam hlun a tam deuh i Biakam thar tlawm deuh. Asinain Lai holh cu ngaithiam sa Mirang holh cu forgive si mu. Atu Mirang holh forgiven timi ngaithiam cang timi kha biakam hlun ah um lo. Biakam thar lawng lawng ngaithiam cang timi kha voi 18 um. Khuaruahhar si. Jesuh lawng nih ngaithiam cang timi a chim. Biakam hlun an chim kho lo. Ngaithiam cang theih nain ngaithiam cang timi an theih. Jesuh nih ngaithiam cang timi cu zungzal a ti. Zungzal kan ngaihthiam cang tiah hman khawh. Jesuh nih hin chikkhat te ngaihthiam lo lawng si lo zungzal ngaihthiam cang hman khawh. Khuaruahhar si. Tuzan ah online ngaimi nu le pa vialte Jesuh lawnglawng nih zungzal tiang ngaihthiam khawh. Hi kan zei ti Matthai ah Bawipa Jesuh nih ngaihthiamnak kong voi riat a chim. Bawipa Jesuh ngaihthiam voi riat Matthai nih ṭial piak. Mark nih voi li ṭial piak. Luke nih voi riat ṭial piak. A zaten voi 20. Johan nih voi hnih ṭial le voi 20 voi hnih. Matthai, Mark, Luke, Johan. Cucu Mirang holh in gospel an ti thawngṭha hin voi 20 voi hnih aa tel. Jesuh ngaihthiamnak a rak pimi mi a pekmi vancung pennak thawngṭha Matthai vancung pennak thawngṭha Pathian vancung pennak Mark Pathian pennak thawngṭha Luke Pathian pennak thawngṭha Johan Pathian pennak thawngṭha hin Matthai a voi riat Bawipa nih a chim. Mark a voi li a ṭial piak. Luke a voi riat ṭial piak i Johan a voi hnih ṭial voi 20 le voi hnih ṭial. Cu voi 20 le voi hnih ka zoh tikah Jesuh nih a chimmi ka zoh tikah zei ti? Jesuh aa putmi bak an pek. Kha atu cu ka vun rel tuah lai mu hmun khat te ah. Luke a ngan paruk a hme 34 te ka rel tuah lai holh le Kawl holh le Mirang holh aa khat lomi te ka chim tuah lai mu. Luke a ngan paruk a hme 37 ah Jesuh nih a chimmi cu Kawl holh in tu da bai a hmu ko siyin chim a piu cia nih tu da bai a hmu ko siyin chim a piu Jesuh chimmi bak si tu da bai a hmu ko siyin chim a piu cia nih ma piu hlin tin do i a hmu ko siyin chin nih kin lut me lai mi kawl holh mu lai holh kan pa le mi ka chim to lai mu midang kha va soi hna hlah u nannih zong Pathian nih an soi ve hna lai lo ti a hmu siyin timi lai holh ah soi a ti soi timi cu kawl holh ah voi phan su Lai holh kan pale kha a puan deuh nan chim. Midang kha va soi hna hlah u. Nannih zong Pathian nih an soi hna lai lo. Lai holh soi timi cu Kawl holh in weiphan si. Kawl holh in a chimmi cu weiphan si lo. Turubai a hmuh ko ma si. Midang kha a hmuh an sualnak kha bia va ceih hlah u ti si. Ma si ne. Atu le Kawlram kan i ceihmi khi meithal kan kahmi khi Kawlram tu hi Kawlram chung vialte kan hmuh kan i thahmi hi minung kan i thahmi hi Jesuh nih thah hlah u ti bak ko. Midang kha an sualnak bak kha va ceih hlah u ti bak si. Nin Kawlram Shan, Kachin, Lai, Sagaing Dai, Makui Dai, Rangoon, Pateng, Kayin Pyine, Mon Pyine, Rangoon vial Mandalay Time vialte tu le kan i thahmi vialte hi Jesuh nih tu bai a hmu ko masin ne Bawipa nih nan an ceih ve hna lo ti si. Atu a hmuh a sin pawl hi an in lehrulh zat in Bawipa nih lam on piak hna an in lehrulh zat an thi ve. Mi pakhat thahmi an thi ve lengmang ko. Kei zong tek-dur kai lio ah mi ka si in ve ka tuar ve lengmang. Voikhat cu ka beipa ka si in sual i sualnak ka kawl i ti chung tla ve. Zingka sualnak ka kawl zan le ti chung ka tla. Zingka khapa kan tekatu cong da kong zong rak si kan kan rak porhlaw tuk i zingka khapa kha sual ka kawl. Fakpin ka kawl a ningzah tiang kawl. Cupa cu a ningzak taktak. Kei ni le kha kha ka fim tu te ka ruai kha bantuk nan ti lai lo kha bantuk mi ṭhalo ṭha lo ka ti. He da zan lei zan nazi pahra bak ai ro ti chung ka tla bak ve ko. Ti na ka fen cang. Cu lio ah cun ka bawngmi khi hlan lio ah Zuria bawngmi an ti thiar ah bunmi khi si kaling kaling on mi khi si. Nan a thei bal lo nan thei tu chan nan thei te lo chan cu kan kaling kaling te on chung no khi mu. Ti chung ka tlai ka lio tikah ka kaling kaling kha po i kan ak hren. Pahnih ne kan ak tlai a leo kho ti lo. A leo kho ti lo za zei ka tuah ka bawngmi poi poi ko sa ka ti ka poih lo taklawng ka lio ze ka bong mi poih kho la ze ka ti khan sangngakchia university thei bantuk nu ti ding bo cung khan nungak tampi um cu nungak pawl nih ti chung tlam te zilei an ti an rak an rak khamh ani nih kan khamh an ka ti kei nih ka duh lo ka taklawng ka lio i hri an rak ka pek hri cu ka tlaih ko hman ko an kan hnu bak ka duh lo Hri an hnu paoh ka thin hung. Hri kha tlaih ko cu ka duh ko nan hnu ka duh lo. An ka hnu ah kan hnu mi paoh ka sik hna. Nan u chun hnik hlah. An hnu hoi hnu hlah. Voi tam tuk awen ka hnu chi ka taklong leng ka chuak. Zeihmah ti kho ti lo. Nungak hmai bak ka chuak ko. Nungak pawl nih an thei lo i ka bang bim lo ti khan thei lo an ka hnuh cang. Ka chuah hnu lawng bang mi ka ngei lo mi an theih. Cu i a leng ka chuah ni an ka pek kha cu ka lang dih cang. Ka lang dih cang. Aho nungak hmanh an ka chawn kho ti lo, chawn ka duh ti lo, an ka chawn ka thin hung tuk cang. A ka hmu mi nih an ka chawn mi paoh ka lungfak. Cun zan cu aho hmanh an ka chawn kho ti lo. Zan khuadei khua ka ruat zeiruang la ka tlak timi kha ka hngil mang ka man ah Bawipa nih a ka hmuhter. Khapa ka zawmtaih mi kha ka pek colh. Hikan zei ti tu te pai a hmu ko ma sin ne ma piu hlin tin dong le sin chen a kin lu me dia zala Bawipa cu ka zon te long ka pem hoi dang ka pem hoi lo minung hi hmun khat long pem man hmang cu ka pem nak tlawm tuk midang kha va soi hna hlah law ning ni zong Bawipa nan soi hna lo kan lai hol soi ti mu cun a pani tu te pai a pia ko le ma sin ne ti hoi voi hnih nak Tu le bai a pi ko ma siyin hlin tin do ya pi ko le siyin ching a kin lut leng me ko hol cu lai hol ate midang kha sual va phaw hna hlah lo nan ni zong Pathian nih sual an phaw hna lai lo ti ve hoi lai hol ko hol kha lo deng mang nan lai hol kha cu ti nung lo lai hol cu soi hlah ti ti nung lo cu mu ko hol cu bia va ceih hlah ti cu pathumnak tu le bai a pi ko hlut cia lo Hlawhhling kawpi le hlawhling mi sualnak va ngaithiam to nan sual ngaithiam si lai ti bak ko lai holh in midang kha an sualnak va ngaithiam hna u law nannih zong Pathian nih nan sualnak an ngaithiam ve hna lai ti bak si ka hal bingmi ngaihthiam ka vun pem cuahmah mi ngaihthiam Ka ti kho lo bikmi ngaihthiam. Atu ka duh bikmi ngaihthiam si hoi. Vawlei cung ka kalnak kip ah ka lam a phittu hi mi ka ngaihthiam lomi lawng te si. Ka ngaihthiam lomi hna he ton ka ṭih bik, an pongkal ka ṭih bik. Ka fuat bikmi hna pongkal ka duh lo, tangka um zong kal lai lo, ting thong khat um zong ka va kal lai lo. Lam a ka phihtu hi ngaihthiam lo lam a ka phih dih. Cu lam vialte i ong seh ti sian thlacam in a ong lo, ngaihthiam in a ong. Kan ral vialte lam a phittu lampi on ding ah thlacam in a ong lo, ngaihthiam in a ong. Thla na cam lai i na ngaihthiam lo na lut kho hlei lo. Zahan ah bia an ka hal. Sayapa, thla cam tukmi pawl ṭih nung na ti. Zahan dah ka halmi cu a fim tuk e, ka lawm tuk ve. Siapa, thla a cam tukmi ṭih nung na ti, thla a cam zungzal ṭih nung na ti. Bawi Baibal ca le thla cam zungzal la ti fawn. Zeitin na ka le lai? Tiah ka hal zahan kha ka leh rih lo ka ṭih ve. A leh ka thiam ve lo. Thla a cam tuk i ngaithiam lomi ṭih nung tuk. Cun thlacam khi ngaithiam ding na cam lo si cun umhar pheng cam cu a ṭha lo. Ṭhawnnak i put din cam cun poi lo cu mu. Mi ngaithiam ding cam cun poi lo. Bawipa ka ngaihthiam dang nangmah na ka bawmh lai. Amen. Hallelujah ka ngaihthiam ti bak cun poi lo. Cu nangmah nih va ngai nangmah nih va doi law ngaithiam ding bak phe na ti lang a phe hlei amah zong amah hun am ko lai. Culang kan zei ti midang kha a piak ko khun law hlulling ku pi ko khun hlulling me. Nihin chun cu Bawipa kan zangfai la phak kan umnak ah Bawipa nih ngaihthiamnak kan cawnpiak. Breakfast kan ei lo ngaihthiamnak kong kan vun chim i kha a thumi vialte ngaihthiam kan rak herh ning kha a chimmi ka zoh hna keimah bantuk lawng te an si hi pawl hi keimah bantuk lawng te an si ding hnga keimah lawng mi ka ngaihthiam kho ka ruah an rak kan rak khat dih ko ta ka ti ka pawng mi vial keimah bantuk lawng te rak si dih mi kha ngaihthiam kho mi khan ngei di ve kei kha mi nih mi ngaithiam kho mi an ka ruah hoi a ze maw ka thin mi a ka hmu mi vialte sia pal mi na ngaithiam kho ngaithiam nan ti lengmang na ngaithiam keimah mi ngaithiam kho lo pan ka thei lo tunin chun keimah bantuk minung tam tuk ka hmuh hna an vun chim an vun chim ka ngai ka ngai ka mitthli tla ze ruangah thiang thlarau na vun ka chim a foi tuk an ti ze siapa thiang thlarau nih kan chim hna selaw kan lo an ti eh keimah bantuk minung ka ton mi a tong ve mi Bawipa Jesuh nih ngaihthiamnak nawl a ngei nain Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lo tikah biakam hlun pawl bantukin Pathian lawnglawng nih mi a ngaihthiam kho ti bantuk Jesuh lawng nih mi a ngaihthiam kho ti foi tuk cu. Biakam hlun pawl nih Pathian lawnglawng nih mi a ngaihthiam kho an ti. Biakam thar pawl nih Jesuh lawng nih mi a ngaihthiam kho an ti hoi Jesuh kan pu dih. Jesuh lawng ngai ngaihthiam kho Jesuh lawng mai ngaihthiam kho Jesuh mai ngaihthiam Jesuh ngaihthiam la kan rin dih. Kan rin dih. Jesuh nih le va ngaithiam u ti hoi. Atu cu a donghnak le ka van ning lai mu. Hika Bible ka rel lengmang ka rel lengmang ka rel lengmang ka rel lengmang ka khuaruahmi cu hi si. Zan ka chim bantuk khan thluak na hmang lo maw timi ah ka tla lengmang. Khua na ruat lo maw mu? How much would you use your brain? Na thluak na hmang lo maw? Ni na hrin than tam thluak kan hmang lo. Thluak hman hau lo kan ti. Kan thluak pi kha ning ping kan chiah. Zan ka chim bantuk khan vancung na kal ahcun hmang lai lo maw ding hau lo. Asi a thluak lo na kai ko lo. Atu le voi kan zangfai America kan va kal tikah kan fale dam lomi thlan kan camter. Siapa ka fa dam lo e, ozi ka cam a thluak hmang lo e, a hman lo tha dam lai si ai cu ti ti hlah hmang ko seh. A thluak hmang lo tha dam lai si poi lo te an duh lo. Kan fale thluak hmang lomi nu le pa nan duh bak lo hman an duh. Autism ka fa ka chawn ka chawn ti lo e. O cu a din ko te i din ko hen se si lo e. A din mi si lo thluak a hmang lo e. Cu hman lo i din ko hen se a ngah lo e. A hmang lo e. Nu le pa lungre thei bikmi cu fale thluak hmang lomi kan lungre thei. Bawipa nih thluak an pekmi kan hman lomi khi a tam tuk cu. Tam tuk. Ruat awk an pek cu le Bawipa zei ti na thluak na hmang lo maw? Bawipa nih mi a hmu ma si ne mi sualnak kha bia vai ceih hlah nangmah ceih na si ve lai. Midang kha sual va phaw hlah phawt na si ve lai. Midang kha va ngaithiam law ngaithiam na si ve lai. Cu ngaithiam cu biakam hlun ah Pathian lawnglawng nih ngaih ti an zumh caah an ngaithiam kho lo. Raithawinak zong in Bawipa an hal in ngaithiam kho lo. Biakam thar cu Jesuh nih ka ngeih a ti. Bawipa Jesuh ka ngeih ti Peter in zei ti? Maw Bawipa, nangmah lawnglawng na ngeihmi ngaithiam na kan chim i minung ka hawipa kha ka ngaithiam i tu hi voikhat ka ngaithiam, voihnih ka ngaithiam cang. Atu hi ralthan voi thum na ka ngaithiam lai i voi sarih tiang lawng ka ngaihthiam lai tiang ngaihthiam na Bawipa tiah Jesuh nih zei ti voi sarih le 70 ngaihthiamnak kan pek nikhat ah in a day minung hol nikhat ah minung pakhat kha voi sarih le 70 kan pek kei nih ka vun pemh ve cu kaa thawh ve lai ti kaa thawh ve minung pakhat lawng te bak nikhat chungah voi sarih le 70 tulio pa le nan chim voi 4 le voi 90 voi sarih le 70 an kal voi 4 le minung pakhat kha nikhat ah voi 4 le voi 90 ngaihthiam khawh si ti Bawipa na pekmi Bawipa nih vawlei cungah ngaihthiamnak nawl a ngei cu ngaihthiamnak nawl a ngeimi a kan pekmi cu minung pakhat thengmang te hmanh ah khin nikhat ah voi 4 le voi 90 a kan pek hmang u ti si a dih kho lomi Ka rak pem hlan ah khan ka cawn la ti ka cawn i nikhat ah voi thum voi li lawng ka hman khawh. 480 ah 490 voi thum ka hman 480 le voi voi ruk a tang. A hlei. Thaizing ah voi hnih ka ngaihthiam i ka hnuh than 440 le voi nga teng. Zarh khat chung ka hnuh lama ka hnuh 400 dih kho lo. Bawipa ka chimh Bawipa zarh khat chung voi thum voi hnih ngaihthiam tu hi ta thluahmah ko i 490 tling ko lai. Ni kha cu ka tinter te ko lai. Bawipa nih ziah ziah a ṭhing na rih. Hlonh ti si ko. American he lo. Denmark pa rawl ṭhing nan rin lo hi mu. Na ka tuah Bawipa ti ni khat na voi thum na ngei thiam si 410 le voi sari tang mi kha hlonh a thar i put 490 lam i put ko ti. Khua dei paw 490 pek lamang si ko a hlei mi hlonh ko ti. Bawipa a rum ning a mak tuk e. Mak tuk e. Paul a khuaruah thai in Paul kong chim te lai mu. Paul nih zei ti hi bantuk hi vawlei hram thong ka thei bal lo ti. Paul kha Israel mi hruaitu Farasi a rak si. Doctor Kamal siang na siang rak kaimi pa rak si. Hi bantuk ka thei bal lo ti cu. Curuangah this is a mystery. Vawlei cung i aa thupmi ka thei bal lomi si ee. Thaizing Paul kong cun khuaruahhar lai. Paul a khuaruahhar. Mi ngaihthiam Bawipa ta hman a nuamh ning kha. Bawipa ta hman a nuamh ning kha. Tuzan ah siapa chim bantuk tein. Kan zate deu to si lo ngaithiam mi kan ngaithiam lo mi cazin tuak to si. Hola tam bik ngai a rum bik. Chan ha cu hau lai lo mu lung chung te ah kan theih cia ko mi cu tampi ko. Keimah ka lung chung ka ngaithiam kho lomi a tam tuk sual cu mu a har bik mi cazin la usih. Kan kan nun chung ngaithiam kho te lo an timi mu. Hi cu meithal ka hau lai nan timi pawl kha. Meithal ka nan duhmi pawl cazin. Denmark le Norway le American lei pawl cu meithal kah ding cazin tam tuk an nei an ti mu. Thluachuah comi hna. Minung hi thluachuah kan duh tuk ah hin ngaihthiam lam tam tuk an nei. Zeiruang kan i cuh cu. Voikhat cu bia an ka hal, siapa, na phungchimmi ka rak ngai i Uyopa Denmark Norway pawl le Germany pawl cu vawleicung ralpi an i huat an i kah i vawleicung ralpi an thawh an i thahmi kha an i that tuk an i that tuk ti dawk ṭha lo an i that tuk kha an i thatmi kha vawleicung ralpi a daih hnu ah kum li an i ngaithiam dih khawh tiah na chim. Atu Japan le Korea le Taluk cu kum 70 phan in an i ngaithiam kho lo tiah na chim. Kha kha hman maw na chim maw tiah ka hal. Ka chim ti. Khoi Bible ah ṭial ti si. Kei nih Bible ah cun a ṭial lo. Bible cu hlan lio te a si a ṭial lo. Magazine ah ka rel. Asia Week le Far Eastern Economic Review ah 2015 ka relmi si. Asian Week magazine le Far Economic magazine ah 2015 ah khan Taluk atu i Xi Jinping nih khin Taluk mi kan ṭhawng tuk cang timi si piah timi mu ralkap kan ṭhawng tuk timi kha Taluk ram Pekin ah tuah i khoika dah hoihter hna ralkap kha Japan le hoihter ti si. Japan le hoihter. Japan le khan hoihter i kan ṭhawng tuk cang kan in lehrul lai ti duhnak si ti si. Hruaitu zong hi an fim tuk i an hoihter nak tiang um e. Japan le hoihter i kan ṭhawng tuk cang kan in lehrul lai ti si an ti. Ka ṭhawng tuk cang ti e ti si. Mirang i catial thiam vialte nih Asia Week le Far Eastern Economic Review ah ca an ṭial i kannih Europe cu vawleicung ralpi pahnih 2044 ah 1944 ah kan dih i 1948 ah kum li si ah kan i ngaithiam dih man cang ti si kan lungfak ti lo. Europe i aa ngaithiam kho lomi aa thatmi vialte kan lungfak ti lo ti si. Atu nan nih Asia cu 70 tiang lungfak rih. Atu ah lehrulh nan i tim ee. Curuangah Asia mi nih vancung pennak pemh fai lo an ti. Russia ram i catial thiampa Tolstoy nih a ṭialmi cu 1894 ah kan hnulei kum zakhat ah 1894 ah Tolstoy nih a ṭialmi cu Asia nih vancung pennak pemh a fai lo a ti. Zeiruang Asia ram ah ngaihthiamnak thawngṭha leng rih lo ti si. Tolstoy nih Tolstoy cauk rel The Kingdom of God timi cauk ṭial i ka rel i 1890 Russia rampi communist sin hlan ah khin Russia ram khi vancung pennak a pem an rak tam tuk ti si. Tolstoy nih ca ṭial i Asia nih vancung pennak an pem i foi lai lo Asia ram ah ngaihthiamnak thawngṭha leng rih lo. Kan i Europe cu Russia cu ngaihthiamnak thawngṭha a leng nain kan fale an pemh lomi si a ti pale nih an pemh. Nu le pa nih an rak pemhmi an fale an pemh ti lo. Ngaihthiamnak vancung pennak hi fale sin ro pek kho si lo. Ngaihthiamnak hi fale sin ro pek kho si lo. Rawl ul thlacam lawng ngah khawh si. Chim than lai. Ngaihthiamnak hi pastor lawng nih fale ro pek kho lo. Russia miphun an fale ro an pek kho lo. Ahohmanh nih ngaihthiamnak ro kan i pe kho lo. Rawl ul thlacam in Thiang Thlarau ṭhawnnak ngahmi ngaihthiamnak si. Vancung pennak hi nu le pa nih fale ro pek kho si lo an ti. Tolstoy a ṭial. Tolstoy nih vancung pennak an rak pemmi hi fale ro kan pe kho lo. Europe cu ro kan i pe kho lo. Rawl ul thlacam ngahmi Asia ram ah a leng rih lo. Hohmanh ngaihthiam pem lo. Asia ram ah cun ngaihthiam nih biafang chuak rih lo a ti. Atu kan nih Bawipa kan zaangfah tu kan nih nih kan vun pem. Kan vun ul ni 40 ul in a pem mi num ni 20 ul in pem mi num. Bible siang cu ngaihthiamnak kong ha ca kan cawn i kan ngaithiam lo. Ca cawn cu kan kan cawn ko nain kan ngaithiam lo. Rawl ul thlacam van cung pennak lu cu ca kan cawng lo nain Thiang Thlarau na kan chimh. Thiang Thlarau na chim hnu cun ahohmanh kan celh lo i mitthli he kan ngaihthiam. Ngaihthiam timi hi mitthli a zin sai si. Mitthli he kan ngaihthiam. Ka lawm tuk music na ka tum dam ka lawm tuk tuzan na mu. Kan ngaihthiam kho lomi nan lung chuak mi maw? Tuzan ah Bawipa bawmnak ka hal lai ka ngaithiam kho hnga maw na timi maw? Kei cu latui ka lut tikhan ka har taktak. Mi ngaihthiam ka tim poah a har bikmi cu ngaihthiam si ko. Mi pakhat ngaihthiam ka vun i ti mi ka zoh i ngaihthiam ka duh tuk cang nain ka chunglei kha a ti kho bak lo. Thiang Thlarau nih a ka bawmh Bawipa ka lawm tuk ee. Jesuh nih a kan pek komi ka hman thiam lomi hi sabeng pakul a ngei a ci thiam lomi he ka lo ee. Mi tampi sabeng tampi an ngei an i ci thiam lo. Cheukhat nih sabeng chia tein na ci thiam. Ngaihthiam na hman lo ahcun na thiam lai lo. Tampi ngaih nih khan pemter lo. Nawl ngai nih pemter. Tuzan ah na lung chungah ka lung chungah tete khan ka dum hi si. Tuzan na lung chungah pakhat te ngaihthiam na duhmi ma cun van put cio to si mu. Ka pa tuzan ah tha ka duhmi pa hi si. Ka lung a fak tukmi hi pa hi si. Ka celh lomi hi pa hi si. Tuzarh chung te hmanh ah ka celh lomi hi pa hi si. Hi nin a ka hrawh tuk. Tuzan ngaihthiamnak ka timi hi ka hman te ka hman duh na timi a um ahcun hmang tuah usih. Tim tuah usih mu. Tuzan a ngaihthiam a duhmi nan um i ngaih nan thiam duhmi um i nan ngaihthiam kho lo Baibal na hal nan dun cam piak kho siri ko cam hna lai mu. Thlarhuaitu kan nu le na kan bawm khomi kan bawm ve lo poi lo mu. Kan i lawm tuk ke ka lawm tuk. Nihin chun ka pemmi cu tette rawl kan ei lio i an ka chimmi cu Denmark ram ah Norway ram ah Europe ah an rak phanh ka te Laimi kan rak phanh ka te ngaihthiam a har ning. Laimi phun Denmark ram phanh ka te ngaihthiam a har ning, Norway kan phanh ngaihthiam a har ning, America kan phanh ngaihthiam a har ning, ngaihthiam kha a pa kan pa i a pa har ning. Thiang Thlarau thawng vun kan bawm i duhsa te vun kan pawm i Bawipa nih vun kan chawnh tikah ngaihthiam kan vun co tikah lawmhnak kan khat ning nin cun a kan ceih hna i kei hoi na cu lakphak din bang ka mitthli tla thluahmah ko. Ka mitthli thlangmi kha langhter duh lo he te ka hnawh. Thli te Si ko seh le ka hmun ummi hmanh hi kan mah hi kut i tlai usila mu. Kan ngaihthiam duhmi ngaihthiam hna usila, i pom hna usila a ngah ko cu. Mah nawl si ko cu. Vun kan hruai le mu. Mah nawl si ko. Ka lawm tuk. Thlacam ti kho zong si. Ngaihthiam a har ning. Ka pemh tuk ve, ka har tuk ve, ka cei tuk ve, Bawipa bawmhnak ka hal ve. Hallelujah. Cei tuk ve. Ngaihthiam sifah kan si ruangah si Bawipa na ngaih komi kan hman lo ca si ko. Vancung pennak Bawipa nih ngaihthiam kan pek hna i. Atu kan ni kan sifak ti lo. And now let the weak say I am strong a timi kha ngaihthiam lei ah a tha tlawm tukmi nih kan ṭhawn timi Jesuh nih a kan chimmi si. Let the poor say I am rich. Sifak nih ka rum ti seh timi kha tangka kan rak ruah tangka cu poi lo eh. Siang ngaihthiam kan sifak tukmi ka rum ti kha Jesuh ta an pekmi lawng te si ko. Because of what the Lord has done for me. Bawipa nih kan ca tuahmi kha vun pem deuh. Bawipa nih kan fialmi cu ngaithiam. Ka pa nih a ka thlah. Ka pa nih a ka thlah. Vawlei cungah ngaithiamnak nawl a ngeimi keimah ka si. Jesuh nih a ti. Ka pa nih a thlah. My father has sent me. Ka pa nih a ka thlah. Vawlei cungah ngaithiamnak nawl a ngeimi keimah ka si. The Son of Man has authority on earth to forgive. Ngaithiamnak nawl a ngeimi ka si. Mi nan ngaihthiammi paoh ka pa nan ngaihthiam hna lai. Bawipa na ka thlah dih. Jesuh. Amen. Hallelujah. Kan nih kan sual sifah in Online zohmi vialte kan zong hawi Online zohmi vialte Jesuh zong a online si vialte zong lai. Tuzan ah vawleicung khuazakip ramkip ah a ummi online a zohmi hna kan in sawm ve hna. Nichuahlei ummi zong aa tel dingmi kan in sawm ve hna. Nitlaklei ummi zong aa tel dingmi kan in sawm ve hna. Chaklei vawlei ki ummi zong kan in sawm hna. Thlanglei vawlei ki ummi zong kan in sawm ve hna. Hika mi vialte kan zate tuzan ah rualkhat ten Bawipa Jesuh nih a chim Son of Man mi fapa nih has authority on earth vawlei cungah nawl a ngeimi cu ngaihthiamnak nawl a ngei. Jesuh ngaihthiamnak nawl a ngei. A rum tukmi Jesuh ngaihthiamnak nawl a ngei. A si a fak tukmi kan nih ngaihthiamnak kan neih lomi vialte Jesuh nih keimah nih kan pek hna lai. Ngaithiam tuah u. Ramkip mi vialte zong kan in sawm hna. Tuzan ah hin ngaithiam timi kan i hal bikmi kha Thiang Thlarau bawmhnak hal tuah usih law ngaithiamnak kawl tuah usih. Hallelujah. Tuzan ah ngaithiam kho lomi um ko ee, kaa theih tukmi ka ba tukmi um ko ee. Ngaithiamnak Bawipa sin ka hal lai ee, ṭhawnnak co ka duh ee. Thiang Thlarau ṭhawnnak co timi hmai ah rat kho si ko, hmai zong rat in campiak kho si ko. Hallelujah. Tuzan ka hmai hmai ra kho lomi nih chuah ni tlak chang le thang le vawlei cung mi vialte zong kan umnak hmun cio ah kut thliar in Bawipa sinah hal kho si ko. Amen. Hallelujah. Atu zan ah cun kan ngaihthiam lomi pakhat, minung mi pakhat te i pun su Bawipa kha, Bawipa, ka pa na min in ngaihthiam kan ngaihthiam lai tiah ti usih law, Jesuh sinah kan ka ngaithiam ngai ti usih law, lam pekmi man ngaithiam tuah usih. Ngaithiam khomi Bawipa pek ding ngaithiam man. Kan zate in tuah Bawipa sinah chim tuah usih. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah ka pa. Tuah na min kan chim. Hallelujah. Tuan ka hmai a ummi na fale kan lungchung an ngaihthiam kho lomi a fak bikmi, kan celh lo bikmi, a man kan pek kho ti lomi, kan ngaihthiam kho lomi pakhat kan rat-pimi Bawipa na min ngaithiam le na fale ratpinak ngaihthiamnak kan co. Kan hman cang lai. Vawlei cung nih chuah le ummi a ngaithiam kho lomi hna, mah va si zong a fa si zong a unau sang ngaithiam kho lomi, nitlak lei ummi ngaithiam kho lomi, chak lei ummi ngaithiam kho lomi, thlang lei ummi ngaithiam kho lomi. Hallelujah. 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 Kapa Israel mi nih an rak theih kho lo, an rak ngei lo. Biakam hlun ah an rak ngei lomi ngaihthiamnak ṭhawnnak. Bawipa Pathian lawnglawng na ngei tiah an rak zumh ko nain an rak ngaih kho lomi man tam tuk ngaihthiamnak ṭhawnnak. Bawipa nangmah nih na kan pekmi ngaihthiamnak ṭhawnnak. Tuzan ah nangmah lawng na ngeihmi ngaihthiamnak ṭhawnnak Jesuh min in ngaihthiamnak ṭhawnnak kan i put ni. Hallelujah vawlei cungah a kan dawt khamtu kan thabatnak ngaihthiamnak ṭhawnnak kan ngaihthiam kho lo don khamtu vialte pa khotu tei khotu lam ontu ngaihthiamnak ṭhawnnak. Hallelujah. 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 Ngaihthiamnak ṭhawnnak caw duhmi Ngaihthiamnak ṭhawnnak caw duhmi Jesuh ngaihthiamnak ṭhawnnak caw duhmi Ngaihthiamnak ngei duhmi Bawipa min ka hman ve lai ti duhmi tutan ah tlawng usih, hmang usih, thluachuah la usih. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa na fanu ngaihthiamnak ṭhawnnak ka pek cang lai luatnak ka pek cang lai fanu. Hallelujah. Tutan ngaihthiamnak ṭhawnnak cungah tlung cang seh luatnak kan pek. Fanu ngaihthiamnak ṭhawnnak kan pek. Ngaihthiamnak ṭhawnnak kan pek. Hallelujah. Fanu ngaihthiamnak ṭhawnnak kan pek. Hallelujah. Fanu ngaihthiamnak ṭhawnnak caw duhmi. Fanu ngaihthiamnak ṭhawnnak kan pek. Fanu ngaihthiamnak ṭhawnnak kan pek. Sual ngaihthiamnak i put cang law luatnak put cang. Fanu cungah hremtu thlarau chia ṭhawnnak luat a chuak. Fanu luatnak kan pek. Luatnak kan pek. Luatnak kan pek. Luatnak kan pek fanu. Fanu luatnak kan pek. Fanu luatnak kan pek. Luatnak kan pek. Luatnak kan pek. Luatnak kan pek. Hallelujah. Tu fanu luatnak kan pek. Luatnak kan pek. Luatnak kan pek. Fanu luatnak kan pek. Fanu lungthin a hremtu thlarau chia ṭhawnnak vialte chuak. Fanu luatnak kan pek. Luat cang. Thluachuah kan pe kan pek. Hallelujah. Fanu luatnak kan pe kan pek. Hallelujah. Fanu luatnak kan pe kan pek. Ngaihthiam. Ngaihthiam thluachuah kan pek. Luatnak kan pek. Hallelujah. Fapa ngaihthiamnak ṭhawnnak luatnak Hallelujah. Fapa luatnak kan pe kan pek. Fanu luatnak kan pe kan pek. Hallelujah. Fanu Fapa luatnak kan pe kan pek. Fanu Fapa luatnak kan pek. Fapa lungthin a hremtu thlarau chia ṭhawnnak vialte chuak. Fapa luatnak kan pe kan pek. Bawipa na fapa luatnak kan pe kan pek lai. Luatnak kan pe kan pek. Fapa luatnak kan pe kan pek. Luatnak kan pe kan pek. Luat cang, luat cang, luat cang, sifahnak vialte luatnak kan pe kan pek. Fapa luat cang, luatnak kan pe kan pek. Luatnak. Hallelujah, na fanu luatnak ka pek cang lai, fanu luatnak ka pek cang lai, fanu luatnak ka pek, luatnak ka pek, luatnak. Hallelujah, fanu luatnak ka pek. Fapa luatnak ka pek, fapa thinlung hremtu thlarau chia, fapa thinlung hremtu thlarau chia, sualnak hremtu thlarau chia, fapa luatnak ka pek, luatnak ka pek. Hallelujah. Fapa luatnak an kan pek cang lai. Fapa luatnak an kan pek, luatnak an kan pek, luatnak. Amen. Fapa luatnak an kan pek. Fapa vawlei cung khuazakip ah nichuah lei ummi hna tuzan na luatnak co. Nitlak lei ummi hna tuzan luatnak co. Chaklei ummi hna tuzan luatnak co. Vawlei ummi hna luatnak co. Kawlram ummi vialte na luatnak co. Malaysia mi vialte na luatnak co. Ramkip ah vakmi ramkip harnak tonmi ngaihthiamnak hmuh kho lomi vialte na luatnak co. Luatnak kan pek hna, luatnak kan pek hna, luatnak kan pek hna. Bawipa, ka Pa, tuzan ah mi fapa nih vawlei cungah ngaihthiamnak nawl a ngei na timi kan co tikah ka lawm tuk ee. Ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Ngaihthiam sifakmi na fale, ngaihthiam sifakmi na fale kan sifak tuk kan cei tuk. Ngaihthiam kho lomi tam tuk kan nei ruang kan rei thei tuk kan thaba tuk kan zaw tuk. Tuzan ah ngaihthiam si a fak tukmi hna na fale na sinah kan ra dih. Vawlei cung nichuah lei, nitlak lei, thlanglei, thlanglei, hmunkip, Kawlram, Malaysia, Singapore, Japan, Korea, Thailand, China, India, ram kip ah ngaihthiamnak sifahnak a tongmi, rei a theimi, ngaihthiamnak a ngei lomi fale vialte, sifakmi vialte nih Bawipa Jesuh Khrih nih chimmi mi fapa nih vawlei cungah ngaihthiamnak nawl a ngei. Mi va ngaithiam hna u, kan ngaihthiam hna lai na timi tuzan ah kan hman cang lai. Hman a duhmi vialte hmang ve cang u, luatnak co, thluachuah co, Thiang Thlarau ṭhawnnak co, luatnak co. Hmang duhmi vialte hmang ve cang u, luatnak co, ṭhawnnak co, thluachuah co. Damlomi vialte dam ve cang, teinak co, luatnak co, damnak co. Innchungkhar ah ngaihthiam lonak mi vialte luat cang u, dam cang u, thluachuah co cang u. Hallelujah! Innchungkhar ah huatnak a tlunnak mi vialte huatnak chuak, ngaihthiamnak lut cang seh. India ram ah tlung seh, Kawlram ah tlung seh, Laitlang ah tlung seh, Shan ram ah tlung seh, Kachin ram ah tlung seh, Kawlram ah tlung seh, Rangoon ah tlung seh, Mandalay ah tlung seh. Kawlram vawlei thingkung rawkmi vialte dam hna seh. Vawlei rawkmi vialte dam hna seh. Tiva rawkmi vialte dam hna seh. Satil rawkmi vialte dam hna seh. Fapa fanu dam lomi vialte dam hna seh. Hallelujah. Malaysia ram kip ah phan i rei theimi dam cang u. Luatnak co cang Thailand phanmi dam cang u. Tuah Europe ram a phanmi vialte thabami rei theimi dam cang hna usih. Luatnak kan cungah tlung seh. Ka pa, hallelujah, kan i lawm tuk ee. Cungnung bik kan pa, na dawtnak lianngan bikmi le Jesuh Khrih kan siangpahrang na velngeih zaangfahnak na ngaihthiamnak na kan pekmi vialte le atu zan a thiang thlarau na kan cawnpiakmi ngaihthiamnak na kan pekmi ṭhawnnak kan i punmi ṭhawnnak vialte cu hika kan sinin vawlei cung vialte a tlung camcin ko seh. Amen. Hallelujah. Bawipa thluachuah cung tlung ko seh. Amen. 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 Hallelujah. Bawipa thluachuah cung tlung ko seh. Ka lawm tuk.